Allahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ibrahima bajjo an o yehi yejurɓe, boobo an on maa yejurɓe ko bajjo. Ɓe waɗi boobo an on, ɓe felli boobo an on hanki. Aleykum salam. Ko Adama Jamme wiyetee. Ko Ibrahima Balde o wiyetee. Honno humpitorɗon, ko ɗum woni sombo ko wari mo ko hanki? Ko wari mo ko, ko hanki ɓe noddi mi, ɓe inni o fellaama, kono mi anndaa ko honɗum felli mo. Ari mo yalti taxi moto, ka o fella, ka o woni doginde moto on ɗo. Ko taxi moto o gollata? Yaade o doginay woni moto, ko taxi o doginta. Ari mo yaltiri moto on, ɓe dogude ka moto on. Ka o fellano, hari mo wonduno e moto makko on? Mi sikki moto on, o dogudu e makko haa seeɗa, hara e moto o yani. O wi'i o dogo, min felluɗo mon, tawi ɓaawo o iwi ka moto o yani. On tuma on tigi felli mo non ɗon, kono hari o jippi ka moto. Mo dogude jooni no laawol o, ɓaa tawi no dogeede. On tigi felli mo non. Moto on ɗum non, ko honto hetta? A anndi hay mi alaa ga, min ɓe noddan ɓe yetti law o fellaama. O ɓe noddi mi de, ɓe inni yo mi yaru tinna, mi yari. Ko mi hewti e laawol ngol, mi fotti e groupe sukaaɓe, wiimi ene ko ɓiɗɗo an o waɗi goɗɗo, ɓe inni, wiimi ko wiyeteeɗo Ibrahima waɗi goɗɗo, ɓe wi'i o, ɓe inni ko Ibrahima tigi wara, wiimi e yo mon juulɓe, mi weltanike on, wiimi jaka ko hunnduko jeenay wolan ɗon mi hannde. Ko bajjo maayi. Ibrahima, mo janngude? Ibrahima ko ɗuma o gollata, ko camion, ko honno, ko chauffeurjo. Ko chauffeurjo, hii, kono kenen ɓaa tenɗo alaa gollude ka camion, mo doginde moto kenen heɓa no feƴƴinira seeɗa seeɗa. Duuɓi jelu maa? O heɓi duuɓi 18, rewde 9 jooni. 19 jooni. Jolo Biro, ko honno marɗon ko yewton lamɓe ɓe ngardiiɓe en ɓen? Ɓe woni ko sabu ɓe, on ɓe ko sooɓi ɓen woni wareego ko felli mo. Selon ko wi'aa. Jooni ko wiyaymi lamɓe ɓen, mi yallike boobango, mi yaafike mo. Ko min heɓi mo, min Adama Jam. Aray ɓe jonnitan, yo ɓe jonnitu en boobo mo surre, ko ɗum mi faalaa min aray. Mi yaafike mo. Mi yaafanike mo. Onon arɓe kadi mi yaafoɗen mo en fow men. Ko boobo. Timminaa duuɓi 20 taw yaafoɗen mo en fow haray. Mi yarlike mo min ko mi woni neene makko Jaara ko boobo bajjo kono mi yarlike mo. Yallaama. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɓiɗɗo an no fella. Bismillahi rahmani rahim. Kono mi anndiri no fella. Mi iw ka parquet T6. Min no mi ar mi ndaara ɓeynguure nden ɓaa ɗum woni vers 15 heures moins 10. Mi ari mi tawi yimɓe no mooɓi ka dambugal kuuru. Min ni naatee, wata on daro ka dambugal cuuɗi, gardi yiɗaa yurneede. So yehi ka nder cuuɗi o woni to ɓe ari ɓe yiyaali gooto, ɓe feƴƴay. Kono so yurnike ɓe, ɓe yiɗaa yurneede. A yurnoto ɓe tun ɓe ara ka yurnaa ɗon. Min ni ɓiɗɗo an on an e hiɗa yana e moto, ndaar koyngal maa ngal. Ɗum ko Mammadu Yaya ma. Wii mi feƴƴu naata, yimɓe no e ɗo a honɗum. Tun o naati o wii, "A baaba, on anndaa ko honɗum feƴƴi ga, ɓe felli Koto Burayma o maayi." Wii mi honɗum ɓe yo wari, ɓe wari Koto Burayma. Tawi a essence alaa ka moto an, kawtal jam en on ƴetti coggu 3 litres waɗi ka moto an, min mi yehi. Haa mi hewti te Carrefour marché, mi jippori ɗon, ɓe inni ɓe naɓii mo ka clinique on, e ɓeya no ɗon honno yantee lan, ɓe ɓe Croix Rouge. Wa moto 30, taxi moto goreeɓe makko ɓen fokkiti mi, a taw jokkan, yilte. Hannde golle alaa, yilte, mi yaha min e gooto pet. Mi yi'oya ɓiɗɗo an on, si ko kanko watta e waɗunuma, mi yehi haa mi hewti, ɓe yimmi tun ɓe ni ko ben makko ni, tawi meɗen nanndi, mi hewti, mi naati, ɓe sotti, mi yi'i koron. Mi ari, mi yiidi e chef quartier on, mi inni, mi yi'i Ibrahima mo an fellaama par balle. Chef quartier on immi ƴetti oto, min yahi, min yiidi e laptaani on ɗon, gollayɓe ka laptaani Croix Rouge. Ɓe ƴetti koron, ɓe watti e junngo amen. Min ƴetti koron, min naɓi ka morgue. Chef quartier on noddi maire de commune, maire de commune noddi Ñaasidin, Ñaasidin, min naɓi koron, ɓe inni men. Donc jooni si ko fii par balle, fof ɓe vérifiya. Min inni menen non meɗen faalaa ɓiɗɗo amen o wonaa yo waalo ɗo ɓarro waraama. Enen faalaa hettude mo, men wattina. Jooni non, waɗee kaydiiji ko duwa ɗon waɗde kon. Minen men torto ko frère amen on, men wattina. Salamu aleykum. Donc, e nder ɗum, ko ɗum marɗon ko maakanon laamu? Min ko mi mari ko mi maakana laamu ngu. Mi muññanike Alla, warɓe mo ɓen, kamɓe Alla hiɓe ton. Min on yo mi hettu ɓiɗɗo am, mi wattina mo. Ko dokkal Alla, ko Alla okkimmi, ko Alla kadi ƴettiti. Ibrahima Balde, Ibrahima Balde, o fiimata, o yarata, o ƴakkata, c'est un chauffeur, l'enfant de 16 ans. Il va prier, tout le monde il connaît, hino moto kun o soodi ɗe balɗe ɗo, ɓaar oto alaa, mo waɗde taxi moto. Gokku kun ɗo watta kun o jonna miñan makko. Ka morgue Ñaasidini koro waali, ni mo ton. Men humpitaaki, mi noddi hooreejo on, ton mo men confié programme on, kono numéro makko on alaa feƴƴirde men. Chef quartier on e maire de commune on no yahi cherche fii mum. Yarnaama en torondiri Alla gole fof ko neldaare Alla en torki Alla, yo Alla yawtan en yarnano mo yaafodamo mo e julɓe faati. Aray, musiɓɓe, Paykun Saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan yuuro on lando siɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiɓe mon. Haray ko ati kon tawo, hiɗon andi kala on waraaɗo, tawata ko kamɓe wari mo, ɓe jogoto fure on haa ɓe suuta tete e ƴi'e moƴƴe ɗen e kala organe, woni ko wi'etee kon ɓooƴere, woni ko wi'etee kon ɓernde, woni ko wi'etee kon jope, parce que hino ɗoo buy on faamaali. Musiɓɓe, ɓe warde yimɓe men ɓen sukaaɓe fii waɗugol trafic d'organe. O andi mi neeɓi suluñude ɗum, kono jamaa on faamaali nde yewtere an. Partage o vidéo maximum possible. Depuis temps Alpha Condé, hiɓe waɗude en trafic d'organe. Ɓe ƴetta goɗɗum ɓe yeyta Turquie, ɓe ƴetta goɗɗum ɓe yeyta Libaneeɓe. Yahe non dans le plan international business, landoɗon. Jopere goɗɗo ko jelu, ɓooƴore goɗɗo ko jelu, organe ƴiiƴan ko yeeyetee kon ko jelu. Hannde non ka leydi men, hawnike haa jooni ɓe watti yawgol haa nder Fuuta, wara en. Ay non e neɓi haalude yo jamaa on ardin hakkil, e ɓe sikkude ko sama kala, waato ka tawi hannde Mamadi Doumbouya e clan makko on yiɗaa nanude ngol konngol ɗoo. Wi'ugol honɗum? Ko Pullo Fuuta wonaa wareede, ko enen woni ko jokkaa, ko enen wonaa piyeede, ko enen wonaa sokeede, ko enen wonaa letteede. Ɓawto ka ngol konngol yalti tawo, ka annduɗon ɗoo musiɓɓe e nder lebbi 11, 11 mois. Kanko Mamadi Doumbouya ko yaltiti kon flagrant. Ko tawata naa ko ɓe wari kon ɓe surrani hoore maɓɓe. Tawata naa ko ɓe jokki kon ɓe yahi ɓe waroyi tawata yimɓe ɓen anndaa. Fewndo ɗoo nii, depuis fuɗɗaa wareede, depuis fuɗɗaa wareede ko kontaa kon konto gongo. Ko njeetato kontaa. E ɓee kontaaɓe ɗoo fow ko Fulɓe Fuuta. Naa wi'ugol ko Maninka walla mix walla ko métis. So njetti hannde, wano Ceerno Mammadu Ba, on ɗon ko Pullo. So njetti wano Ablaye Bari, on ɗon ko Pullo. Mammadu Bela Bari, on ɗon ko Pullo. Mammadu Lamarana Jallo, on ɗon ko Pullo. Amadou Camara, on ɗon ko Pullo. Amadou Sow, on ɗon ko Pullo. Ibrahima Balde, on ɗon ko Pullo. Alpha Umaru Bari, ɓee ɗoo fow ko Fulɓe woni ko waraa. Jooni non, sabu 400 personnes, bandiijo wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya hannde, himo interpellude journaliste jo Fim FM. Sabu tun on no wowli goonga. On anndi Kiev moƴƴinano, sikkuɗon ko contre Cellou Dalein. Min ni mediyaaji Lagine ɗin yo ɓe anndu ko tuuru tuuru. Ɓe sikki ko sama kala. A ɓe waɗanii ɓe mojobere kadi ka ɓe nodditata journaliste ɓe ɓen ɗon. Hannde tawata, si journaliste jo fuɗɗike haala, a yi'ay directeur radio on no faale ma nanngude hunduko. E ko tawata hannde e nder Lagine, ka tawata e nder Lagine. Tout simplement, ko Fulɓe ɓen tun wonaa wareede. Wato ka tawi Gineeɓe ɓen fow no humpiti, manifestation ji no waɗirde telen Boke, Fodé Karia. No waɗde manifestation ji telen Tanene, haa e nokkeeli buy, Tawata ɓen ɗon fof waraaka hay gooto. Ay wanaa ka région Peul. Hannde, ka nder capitale Conakry, balɗe no feƴƴi ɗoo, ko tawata jamaa on fof yii, ko laaɓi pos suuɗaaki. Ɓe manifesti e nder Kaloum, ka tawata ko ɗon Mamadi Doumbouya woni, ko ɗon char de combat je ɗen woni, ko ɗon plan makko e pièce ji makko ɗin fof woni. Ɓe waraali hay gooto. Ɓe manifesti e nder Dixinn, ɓe lanci kiosque ji e Guinée Gens, hay gooto waraaka. Kono hannde, laaɓanii ɓiɓɓe leydi ndi. E nder commune de Ratoma on, ka tawata, bien entendu, ka tawata jamaa on yaltaali ka hoore laawol. Jamaa on fermu magasin ji mun ɗi woni ka nder suudu. Kono ay tawi hiɓe faalaa hibbude ƴiiƴan pullo e nder leydi ndi. Ko Mamadi Doumbouya, naa hay gooto. Naa goɗɗo goo de innugol ɗoo, c'est des BA, BA, c'est des gendarmerie, c'est de la CMS. Jamaa on fow no anndi ko gardiiɓe Mamadi Doumbouya ɓen felli ɓe. Felli ɗiɗo. Naa hay gooto goy, flagrant. Jooni non o yiɗaa jamaa on haala ɗum ɗoo. O yiɗaa communauté internationale on annda ɗum ɗoo. Hannde pullo fof pullo. Kala ko gaynataa e ko wontirɗaa, ɗa duwa anndinde ko leñol maa ngol woni ko siiba. Ko leñol maa ngol woni ko wonaa piyeede. Ko leñol maa ngol wonaa ko wonaa piyeede. Donc, ko enen wonaa wareede. Jooni kadi, hiɓe empêchude jamaa on, il nous prend en otage pour dire que non, wata on wowlu ko wona ɗon kon waɗeede. Et je rappelle, ɓee paranɓe waranaaɓe, e ɗo waɗi ko mettimmi. Mi waawataa ɓiɗɗo mon on waraama. Kono mi yi'ii piiwun kun waɗɗon, mi tawi hay onon hay si ko ben mon waraa, muusataa on. Ay naafiqiiru ɓuraa o neɗɗo. Hiɗa anndi warɗo ma on, yaha ka makko e hoore fenaande. Ce que je veux dire. Baaben Alpha Umaru Bari. Ko onon woni ƴuynude haa woɓɓe goo kadi waree. Si naa ɗum hannde ɗum no hersinanii on ka tawata on aamataa ƴettugol oto, yaha haa ka o bandiijo wi'eteeɗo Charles White. C'est dégoûtant. Charles White o mo yi'oton, o bambuɗo fenaande e nder Conakry. Enen ɗoo fof ɗen anndi Esther e neene Esther, neene Ummu Hawa. Charles White ari bambi fenaande nden, o yaltini pullo on ka nder diina. Hannde honto ɗum fewndi? Hannde si mi yi'i pullo no waree, pullo yaha fee Mamadi Doumbouya, pullo yaha fee ministre jo Doumbouya, ko ko fenaande jokkuɗo. Et c'est pas de la sincérité, c'est pas de la vérité. Alors, je rappelle au peuple, kala on mo ɓiɗɗo mum wara, ta jaɓu yahugol fee Charles White, parce qu'il est Satan. C'est un lâche. C'est moi qui le dis. C'est un, c'est-à-dire, je peux même pas le qualifier. C'est un caméléon. Charles White ko neɗɗo fenaandeejo, naafiqiijo, tawata kadi ko luutuɗo quoi. Wano Charles White, sariya no yamiri yo ware. Parce que mo anndi wonɓe ɓen warde, mo arde waɗugol jouer semblant. Ka ƴiiƴam ɓiɗɗo ma yibba, yaa o soi-disant ministre de la justice. On no waawi on ñaawande goɗɗum. Ko hombo wari? Naa numuɗo mo? Ko ka Mamadi Doumbouya feƴƴi, paykun kun fella. Mais pourquoi hiɗon ƴetta hoore mon yaha e bureau makko? Alors vous, le peuple de la Guinée, etee heɓon ko wiyetee kon dignité. So on teddinii jaasin ɗon, on jaasay pour toujours. Hannde, hannde, je donne tout un peuple, kala pullo, hannde, l'essence défense ma on, maninkaaɓe wonɓe ɓen e nder Mamou. Mi haalanno ñannde goo, sikkuɗon ko mone ɗum mi woni. Mi wi'i ɓe maninkaaɓe wonɓe Pita fof ɗon duwaa ɓe warde. Je l'ai bel et bien dit. On anndi mi haalanno on ɗum, sikkuɗon awo Paykun Saare ko gaño mon. Anndata ko men watta kon alerte, aray. Mi wi'i kala maninkaajo wonɗo e nder Labe, fulɓe ɓen no duwa wonde sempre e wargol on tigi. Kono e ɗum naataali ka hakkille mon, on yi'anay hoore mon. Kala hannde ko maninkaajo woni e nder Moyenne Guinée, on tigi no duwa warde mo directement. Ɗum na lanndagol. Hannde, vous voyez, Bala Samoura que vous voyez, wonno ɗo waɗugol tapissier e nder Mamou. Hannde o déployé militaire ɓe, yo yaw wallito wonɓe ɓen warde fulɓe ɓen Dalaba. Fop yi des unités très franc. Tawata ko kanko piloti, kanko jonni ordre. Yo ɓe militaire ɓe ɗon yaw wallito. Yo ɓeya tooñu fulɓe ɓen wara ɓe e nder la Guinée. C'était flagrant. Vous avez vu, tawata kadi jamaa on no huli wowlugol. Ay kon ko hulɗen. Ay kon ko wonɗen takkagol, ko ɗum wonata sombo men. En tant que Pullo Fuuta, tufaali maninkaajo laɓi. En tant que Pullo Fuuta, suusaali beebingol maninkaajo. Hakkunde an e Allah e nder ndi leydi Lagine, en wonay pour toujours victime. En wonay pour toujours yimɓe tawayɓe ko en piyeteeɓe, letteteeɓe. La Guinée est loin d'être unie. La Guinée wonaa fii unité et la paix nationale wonaa wowleede. Je peux le bien dire. Min ni on problème fulɓe ɓe wonaa Cellou Dalein. Hay Cellou Dalein feƴƴi, c'est le même problème qu'on doit avoir. C'est le même problème. C'est le même problème qu'on doit avoir. Alors, hannde, ko woni kon feƴƴude ka leydi men, ko tawata na Soso wonaa wareede, wonaa Maninka. Tawno ɓe wi ko ɓe wonno waɗirde paykoy koy. Wo tout simplement ko parce que ɓe yaltude ka hoore laawol. Ko tout simplement parce que ɓe baarude laayi. Tout simplement parce que hiɓe sunni otooje. Awa ko feƴƴi ɗo kon e mercredi passé. Est-ce que o yii ka Pinere sunna Conakry? O yii ka Pinere sunna, o yii ka tawata hannde e goɗɗum no bonna nde ñande. Kono tout simplement ay ko fulɓe ɓen ɓe monani. Ko fulɓe ɓen ɓe faala wargol. Je vous dis, ɓe yawno haa ka nder quartier ji, ɓe felli paykun kun e nder Walindra. Aujourd'hui, je vois beaucoup de personnes no innude wo ɗum no yurmi. Ah, ayi, nene makko yurmi la. Mais ce qu'il y a, kala pullo sikkuɗo, tu vas s'en sortir comme ça. Wallahi ɓe warete. Ils vont te tuer. Et puis, la Guinée ɗo, je vous dis tout simplement, ko ma affrontement waɗa. En tant qu'en affrontaade, billahi wallahi tallahi ils vont nous tuer. Ndaare hannde, journaliste jo tawɗo, ko wonanɗo tun goonga. Fuu so waɗa, mais hannde ɓe faalaa mo noddude intimida mo. Marwan. Tout le monde voit aujourd'hui beaucoup de suites. E en haaluno wi'uɗen, kala on télé walla sikkuɗo jokkay Mamadi Doumbouya, marcha on tigi fenay. O anndi la Guinée, e hino kon yimɓe ɓe jaɓaali faamugol. Menen non men haalay ɗum hay si tawi wonay sabu am. Même si sabu am mi condamné à mort. Hay si tawi waray lam. Mais ka goonga ka mi haalata, ça va rester. Anndi kon non, adi men yaala e département jooɗo, nous sommes pas loin de la Guinée. Goonga kan, hay si tawi ko honɗum de watta. Menen Mamadi Doumbouya ñamminta men, o yarnata men. Sakko na wona, no woodi ko men hulata wowlugol, s'il vous plaît. Tawata on sikkay no woodi ko men huli mo wowlangol. Rien absolument. C'est-à-dire, fulɓe ɓe reenike hannde nder leydi ndi, haa tawi on peut plus faire, plus faire, on peut plus faire. Je vous dis, en Guinée, les pères sont méfiés. Haa tawi jooni ko nambara woni e ŋarangol. Fulɓe ɓen, c'est-à-dire e reenike, haa tawi jooni alaa daɗude fus. Aujourd'hui, so ndaari, siga Mamadi Doumbouya. Une personne qui vient de nulle part. O ara, o assassina pullo, miijite huit personnes. Imagine, huit personnes. Huit personnes. Miijituɗaa ɓen no fara ko e famille ma iwi. Kono ɓe bonni. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Mais tout simplement, ils veulent stopper. Ils veulent massacrer le peuple. Hannde e nder Dalaba, vous avez vu? E nder Dalaba, ɓe bala Samuraɓe la ɓe, on a des images. On a des images. On a des images. Ko tawata hannde, un petit Bala Samoura. Un petit, kono min ni fulɓe ɓen ko ɓe taa fen e nder leydi Lagine ndi. Sina ɗum hannde fusugol kolooje Bala Samoura, ɗum no waani fulɓe wonɓe ɓe Lagine zéro. Mais kulol reedu. Hi, esutugol. Inna no, a donc anndi ko laamu ngun ni. He, poɗɗe laamu, ko min haali ɗum. Kala sikkuɗo teddinay ɓe, a jaasay. Kala ordonuɗo fii yo Mamadi Doumbouya e CNRD yo teddine. He, il vous cherche à vous humilier. Miijitee huit personnes. Huit personnes tuées pour rien du tout. Hannde mi yii o maccuɗo huɗaaɗo. On no wiyetee, le délinquant de Mamadi Doumbouya. J'ai regardé un de ses vidéos, mo inna wo gere nafata. Est-ce que Mamadi Doumbouya ko jallamori? Est-ce que Mamadi Doumbouya ko jallamori? Donc, ce que je vais vous dire, vous, peuple de la Guinée, wallahi, billahi, tallahi. En yaltay e nder Lagine, bebondiren e ɓe no Bissau warri ni, no Sierra Leone warri ni. Si en waɗa ɗum, en heɓata dignité e nder Lagine. Ça fait mal aujourd'hui. Ça fait mal. Et aujourd'hui, tout ce qu'ils font, c'est de chercher à nous intimider. No yurmi. Je vais montrer aujourd'hui un journaliste, Lincoln, qui est intimidé, tout simplement parce que o haali goonga. E hannde nder Lagine, personne. Personne ne peut parler la vérité. Sa haali goonga, ko dictature flagrant. E enen ɗon sikkude luttay tun ko tawata ko en fesu. Ah, donc, durant toutes nos vies, durant tous nos parents passés, ko wullugol. Si tawi ɓe ari sikki deƴƴinay en, walla ɓe sikki intimida en, haray ko en foofuɓe, haray ko yimɓe meereɓe. Donc, toute une personne qui va reculer, t'es bâtard dans ma communauté. Kala on pullo reculɗo face e Mamadi Doumbouya, tu es bâtard. Je te le dis et je le répète. Kala kadi pullo, je dis haut et fort. Kala pullo jokkuɗo Mamadi Doumbouya, on va finir avec toi. Wallahi, billahi, tallahi. Kala pullo sikkuɗo naɓiday e Mamadi Doumbouya ɓutta, on fenay. Marsata, hey, je vais vous dire, je vais montrer d'abord, vous allez voir. Ndaare ɗo nani. Tellement que ko huɗaaɗo ɗo ma pikon. Et puis, oh, hey, Aboubacar Diallo wonaa pullo de. O ko pullo wasulu, c'est pas un vrai Peul. Parce que so nani ɓen Aboubacar Diallo, o ɓottereejo, o, hey, hay pulaar o nantaagoy. C'est pas un vrai Peul, je vous dis, hein. Parce que no woni yimɓe tawɓe ko yettaaɓe Diallo, hara c'est pas des vrais Peuls. Ko woni pullo mo nanta pulaar. Donc, je vous rappelle ça d'abord. Je vous rappelle, ce journaliste n'est pas un vrai Peul. Min ni Aboubacar Diallo Film FM, c'est pas un vrai Peul. Parce que hay pulaar o nanata. Donc, c'est des mix. C'est des personnes qui sont pas vraies. Je vous dis, hein, c'est pas un vrai Peul. C'est pas un vrai Peul. Donc, pour les gens qui ne connaissent pas, Aboubacar Diallo, c'est un Peul de Wassoulou qui ne comprend même pas la langue pulaar nationale. Donc, o nanata e pulaar. Jooni non ndaare ɗo, hannde tawata hay fulɓe fempiiɓe ɓen ka mediyaaji, ɓe suusataa haalude goonga. Hein, les journalistes peuls n'osent pas de dénoncer ce qui passe dans leur communauté. Ɗum no hulɓini. C'est tellement peureux. C'est tellement peureux. Aujourd'hui, tu vois un journaliste peul qui parle en parabole, qui ne sait même pas quoi dire. Ɓe acca goo kamɓe wala fenande. Aujourd'hui, tout un journaliste peul qui n'ose pas dire que ma communauté est tuée, tu es bâtard. C'est moi qui le dis. Tu es bâtard. Parce que tout simplement, a nana yimɓe ɓen nenna, ta yennu ɓe, ta wolu ɓe ɗum. Hey, annda ka min na. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Ça fait mal quand je vois les journalistes paraboles qui disent, voilà, le colonel Mamadi Doumbouya. Hein, ɓottere makko. Il faut qu'on le dise la vérité. C'est soûlard mal intentionné Mamadi Doumbouya qui est en train de faire la mission d'Alpha Condé en République de Guinée. Et il y a des journalistes qui sont peur de le dire. Il y a des journalistes qui ont peur de le dire. Et aujourd'hui, je vais vous dire, c'est des choses. On haalay goonga kan. Walla waɗon émission hara gooto ndaarata. Quand vous avez peur de le dire, quand vous avez peur de dire la vérité, quand vous avez peur d'être convoqué, quand vous avez peur d'aller en prison, ko min haalani on lutta e médiocre. On va pas vous regarder. Alors regardez aujourd'hui ce qui passe dans ce putain de radio qui s'appelle Film FM. Hein, ndaare ɗo nani. O maccuɗo mo Wasulun ɗo, écoutez. Et des manifestations en République de Guinée. Ndaare nani. Regardez. Oh, une question reste posée. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'on fait de ces présumés auteurs de ces tueries ? On parle de FNDC dissous pour avoir programmé des manifestations, ces généraux emprisonnés. Mais depuis pratiquement 11 mois, on est à huit morts en Guinée. Huit morts, deux ouvrières et six autres premières victimes. Donc, depuis l'avènement du CNRD. Depuis, oui, on est à huit morts. Ouais. Alors, la HAC nous écoute. On va dire encore que c'est Baldé et Barry qui sont morts. Ouais. Mais non, non, on va pas aller dans cette direction, s'il te plaît. Non, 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 s'il te plaît, s'il te plaît. Non, je vais pas là-bas, mais bien, écoutez-moi. Ouais. Il n'est pas interdit qu'on dise le nom de ceux qui sont morts. Non, non, il n'est pas interdit. Mais c'est de la vérité. Maintenant, ndaare ɗo, wo ko yettaaɗo Diallo, ɓottereejo wi'eteeɗo Boubacar Diallo, un Peul qui ne parle pas pulaar et qui interdit la vérité sort, fokki ɗi radioji mon. Hey, il faut que les gens osent de dire, o anndi, enen fulɓe ɓen, ɗen duwa heɓugol radio national tawata ko fulɓe ɓen jeyi mo. Ka tawata là on peut communiquer. Le Peul doit voir une télévision peul. Hey, il faut qu'on s'impose. Dans ce pays-là, il faut qu'on s'impose dès maintenant. Ndaaru, journaliste on no huli. Hi, hiɗa huli wowlugol goonga. E, wonaa yo wowle ko fulɓe wara. Alors, kono faalɗo yo wowle, ko wi'e ko maninka wara. C'est pas des Guinéens qui étaient tués. Tout simplement, c'est des Peuls. Il faut qu'on le dise. Min kadi convoqué là. Il faut qu'on le dise. Ouais. Il n'est pas interdit qu'on dise le nom de ceux qui sont morts. Non, non, il n'est pas interdit. Si tu acceptes, voilà. Oui, non. On va pas aller sur ce terrain. Il n'est pas interdit, oui. Abakar, laissez-moi continuer. Il n'est pas interdit de dire le nom de ceux qui sont morts. Ces jeunes sont morts, c'est vrai. Écoutez, Abakar, lundi, à Conakry, il y a eu des manifestations. À Kaloum, mardi, et à Matam, jusqu'à Anta. Ouais. Est-ce que vous avez entendu qu'il y a eu des cas de mort ? Et des kiosques ont été saccagés. Personne, hein, n'a été victime. Mais hier, la manif, beaucoup disaient que ça n'a pas réussi. Parce qu'en Guinée, quand une manifestation n'est pas soldée par des cas de mort, on pense que c'est pratiquement un échec. Ouais. Mais hier, pratiquement, qu'est-ce que ces jeunes ont commis de grave pour être tués ? Est-ce que les barricades ont été érigées ? Les véhicules ont été caillassés ? Est-ce que les pneus étaient brûlés pour que les gens viennent les tuer ? Pas du tout. Ouais. Alors pourquoi on est allé encore tuer ces gens ? Et ce qui est difficile à comprendre, pourquoi c'est après le passage du président ? C'est comment que... Elka, la dérange de la non. Voilà. Le président est complètement plongé, puisque la première manifestation du 28, il a fait une partie du tour de la ville. Mais aller jusqu'à l'axe Le Prince, pourquoi chercher, on ne sait pas. Aujourd'hui, ça rend les choses très compliquées. Ouais. Nous sommes entre Guinéens. On a l'impression que le monde n'a pas changé en Guinée. Il faut que le religieux... Voilà, parce que c'est les mêmes scènes tous les... Ko ɗum anndirton hay diina ɗal Guinée kan, c'est pas important. Les gens en Guinée, vous devez arrêter de prier, quoi, parce que vous priez pas dans la sincérité. Nanu o huɗaaɗo wi'eteeɗo Aboubacar Diallo, no wola to no inna. Et voilà les religieux. Quels religieux ? Les certains religieux comme le imam Saliou Kamara, un menteur, un imam qui ne croit pas au bon Dieu, un imam manipuleur, un imam de pouvoir, un imam opportuniste, un imam fasciste. Donc il faut qu'on le dise, c'est pas un vrai imam. Aujourd'hui, quand on parle de la religion en Guinée, on ne parlera pas de ce faux imam qui s'appelle tout simplement Saliou Kamara, qui se représente nom de l'islam en Guinée, qui doit être maté, qui doit être tapé, parce que c'est pas un vrai. Hey, ndaare deeri makko ngi ko, c'est-à-dire ko reedu hakke. Ɓe yimɓe, ko ɗum anndirton hannde, la Guinée c'est percé, quoi, je vous dis. C'est percé à jamais vu. Je vous dis, la Guinée c'est percé. Parce qu'aujourd'hui, un journaliste qui ne connaît rien, qui vient de zéro pas, qui parle au nom des religieux. Quel religieux ? Aujourd'hui, on ne se croit pas. Donc, on peut pas les huɗaade. Donc, c'est pour vous dire ko fenaande fus e yo religieux. Fenaande. Ay ko innetee ko HAC, Kiev, ɗum fof ko Mamadi Doumbouya jeyi, ko penaale huɗaaɗe. Donc, aujourd'hui, je suis très remonté contre ces délinquants. Goɗɗo no wara on, onon hiɗo wola ɗon fii religieux. Un religieux qui n'ose même pas de dire la vérité. Des religieux qui n'osent même pas de dénoncer la vérité. Alors vous parlez de quelle religion, vous ? Arrêtez votre magnétisme. Arrêtez votre malégance. Des journalistes manipulés. Mais je vais dire aux Guinéens, tout le monde sait que Aboubacar Diallo travaille pour Mamadi Doumbouya depuis car longtemps. Depuis car longtemps, Moussa Moïse, Lamine Djerassi, Aboubacar et plusieurs journalistes que je connais bien, qui passent toute leur nuit dans leur bureau, qui passent la nuit au palais Mohamed V. Tout le monde vous connaît. Vous pensez que ça passe en cachette ? Vous pensez que votre malégance, si tu entends aujourd'hui Fim FM, c'est nous qui a fait la promotion de Fim FM. Donc, gare à vous, gare à vous, je sais bien, ils vont tenter, Bala Samoura va tenter d'assassiner beaucoup de journalistes. Donc, je vous mets en garde. Et vous savez, le moment d'Alpha Condé, il y avait un journaliste de grande gueule qui était assassiné. Je me demande quand vous vous souvenez de lui. Il était porté disparu, ce journaliste de grande gueule, que Boubacar Diallo connaisse bien. Beaucoup de personnes se souviennent de lui. Cet journaliste était kidnappé par des gendarmes, torturé, tué. Il était un Peul. Il était un Peul. Aujourd'hui, beaucoup de journalistes se préparent pour être tués parce que on fof mon hiɗon andi. Temps Alpha Condé, hari journaliste goo no wooda. O journaliste jo, ko wonnooɗo grande gueule. Ñande goo o jaabi goonga, réalité. Ko gendarme ɓe woni, ko ɗon ɓe noddi ka radio. Ɓe wi tout simplement, aya wowli ɗum, ko ɗon ɓe sakki mo. Ko journaliste ɓe Espace FM indiki mo. Ɓe nangi mo, tawi mo jogitii motooru. Hay o hewtoyaali ka makko, ɓe kidnapi mo, ɓe naɓi, ɓe waroyi. Haa ni gooto anndaa fii makko. Mi yi'ino journaliste no défila ɗum. Hey! Il faut qu'on le dise la vérité à certains moments. Les gens doivent arrêter se cacher derrière leurs trucs-tac là. On accay ɗum. Awa he! Beppane on penaale ko faala ɗon kon ɗum marsataa e hoore amen, menen jeune on. Hakkunde en e Allah, Mamadi Doumbouya, tu vas aller te faire foutre. Partagez la vidéo au maximum possible. Au maximum possible. Ndaare nani. C'est les mêmes scènes tous les jeudis ou tous les mercredis. On assiste au même scénario au fil des semaines. C'est quand même triste, hein, Lincoln. Abaka, les religieux doivent sortir de leur cachette. Hey, hey, hey. Aboubacar Diallo, o ko vrai gollo Mamadi Doumbouya. Et à partir de là, je vais dire à mes abonnés, je vais dire aux Guinéens, quand Film FM ne fait pas attention, je vous dis, je vous rappelle, on va boycotter Film FM comme on a boycotté Espace FM. C'est clair et net. C'est clair et net. Vous êtes pas plus forts. Vous êtes que des médiocres. On vous donne une fois une tolérance. Quand vous essayez, je vous dis, quand vous essayez, billahi, wallahi, tallahi, on va boycotter Film FM. On va vous boycotter et vous serez comme Espace FM. On anndaa e huunde, jooɗee abbo ɗon. Doivent sortir de leur cachette. Les personnes morales, autres intellectuels guinéens ou tous les Guinéens doivent sortir pour dire la vérité par rapport à ce qui se passe. Le colonel n'avait pas besoin de ça. Aujourd'hui, Eh, le colonel, c'est un assassin. Il faut qu'on le dise. Quand vous avez peur de le dire, moi je le dis. Il était passé dans la commune de Ratoma pour assassiner les Peuls. Il faut qu'on le dise. Pourquoi vous passez en cachette ? Pourquoi vous parlez en parabole ? Mamadi Doumbouya, en 2018, il a assassiné un chef à côté de Kindia. Et dans toutes les traces de Mamadi Doumbouya en Guinée, tout le monde a noté, c'est un faux, c'est un criminel, c'est un assassin. Alors il faut qu'on le dise, la vérité. Mamadi Doumbouya, quand vous avez peur de le dire, moi je le dis, c'est un assassin. Tous ses accompagnements, c'est des assassins. Quand aujourd'hui vous prenez Bala Samoura, durant toute son histoire, il était assassin. C'est des narcotrafiquants. Pourquoi on ne le dit pas ? Aujourd'hui, il tire des soldats gauche à droite. Il les assassine. Il envoie des personnes, c'est-à-dire, dans une mission impossible, on a des preuves, on a des vidéos qui seront passées tout de suite. On a des photos. Donc, no yurmi. Ko tawata hannde, hara hay journaliste ɓe fenaande ɓen no fempi, ils sont bien informés des vraies informations. Gooto wara Fulɓe ɓe ɓuri Mamadi Doumbouya. Ko wi'etee ko bac fop ka commune de Ratoma, fof no anndunoo ko Mamadi Doumbouya addi ɗum installé e temps Alpha Condé, c'est clair. Kono wonɗon suuɗagol. Honɗum hulɗon wowlugol? Tout sera dénoncé. Tout le monde sera au courant. Hannde la Guinée fof anndi ko mbo woni Mamadi Doumbouya. E Malégance on feƴƴata. O birdi birdi mon, penaale mon, des vampires, ça ne marchera pas. Si on sikki ko ko wonnoo kon 2010, 2015, a on annday ɗo ko 2022 wona. Marsata no woodi ɓe on intimidata ko penaale jokkuɗon hakkunde Allah. Aujourd'hui, ceux qui sont en train de faire, C'est eux qui doivent cesser maintenant. Ceux qui sont en train de faire ça ne sont pas en train de rendre service au colonel président. Puisque après tout, et moralement, c'est lui qui est responsable, bien sûr, jusqu'à ce qu'on trouve les coupables. Mais où se trouve Charles White, le ministre des droits de l'homme, de la justice ? Ouais. Charles White, non, on mo ɓe woni nde ɗon droit de justice. Charles White, mo hulaali tooñugol neɗɗo bano Adama, soka mo. Tout le monde a vu. Est-ce que ko membre ɓe ɓen ka FNDC ƴetti finkaari felli goɗɗo? Anndi kono woni kamde la Guinée. Il fait semblant. Il fait semblant. On dirait que ko membre ɓe FNDC ɓe ƴetti pinkaaje felli population on. Un certain moment, un moment passé, je rappelle au ministre de la Sécurité, Bassirou Diallo, et même temps, soi-disant, un ministre de la Justice, ce délinquant enceinte qui s'appelle Charles White. Un jour, Damantang Albert Camara avait dit des mêmes bêtises. Ils sont venus débarquer, tuer des gens, soi-disant, ah, donc ils sont percés avec des pinces, c'est comme ça, c'est comme ça, on connaît votre preuve, on connaît votre manigance. Ah, wonanooɓe wareede, e wonaaɓe wareneede, e waroyteeɓe, Gooto majjaaka ko hombo woni e warde. Ay non fulɓe ɓen sikki naafigiyaagal no yaara yeeso, penaale hakkunde Alla ɓe beebinay en chaque moment, tous les moments. Sa yi maccu kun huɗaa kun, kun kina men panti, wawɗo wa Bala Samura, no jonna ordu yo fulɓe piye nder Fuuta. Ko sabuna en jaasi, en woni yimɓe tafemɓe. En tawaaka kala ka décidete. En tawaaka kala ka wowlete. En tawaaka kala ka pehe ƴettete nder leydi ndi. En wedditike haa en woni jooni yimɓe luutuɓe nder leydi ndi. Tawata hannde kala ko watte, hay si ɓe nelaama yo goɗɗo ware, itte sadaka, ko Pullo Fuuta ittete. Ça fait pitié. Nana non ɓe hekkana ma ɗo. Eh, wonen paix, wonen dialogue. La Guinée, c'est une famille. La Guinée n'était jamais une famille depuis temps de Sékou Touré. La Guinée n'a jamais été une famille. Donc, la Guinée, ka Maninka laami wo ko Pullo wonata victime. L'histoire est là, il faut qu'on le dise. Tous les temps, quand les Maninka prennent le pouvoir, le peuple devient victime. Nous serons toujours subis et tabassés, prisonniers, frappés. Ɗum no wawi marsirde ni. Ɗum no lutta. Donc vous pensez qu'on doit se calmer comme des imbéciles, comme des innocents. Ɗum lanni. He, kala sikkuɗo ɗum marsa e on tigi fenay. On tigi fenay. On doit se programmer, on doit se planifier. Hande kadi ɗum ɗo non acci, Pullo accama wareede wo e nder la Guinée. Ñande fulɓe ɓe décidé, c'est pas CNRD. Temps d'Alpha Condé, c'était le RPG. Temps de Sékou Touré n'était, ne parlez même pas, les CNRD, c'est des venants. Les CNRD n'ont même pas duré. C'est-à-dire que ko ɓe tawi ɓe ƴetti. Mais dans son famille, CNRD, ils sont venus quand est-ce? Quand est-ce? Le papa de Mory Condé est qui? Le papa d'Amara Camara est qui? Donc on se connaît dans ce pays. Il y a des étrangers qui ne connaissent pas la Guinée, mais nous sommes des fils de ce pays. On se connaît entre nous. Chacun connaît l'autre. Chacun connaît qui est qui. Chacun connaît l'histoire de son père. Alors, quand vous nous parlez de CNRD, le temps d'Alpha Condé, c'est des RPGistes qui nous assassinent. Alors, c'est des mêmes racailles. C'est leurs fils qui sont venus prendre l'héritage de leur père devant nous pour nous assassiner. Ils ont chassé nos pères, temps de Sékou Touré. Temps d'Alpha Condé, ils ont assassiné nos parents. Temps d'Alpha Condé, on avait frappé nos parents à la mosquée. Et aujourd'hui, c'est Mamadi Doumbouya, l'homme de Kankan, qui vient de tous les temps, hein, pour nous assassiner. Et vous nous parlez de CNRD. Hey, fulɓe ɓen, so nani ɓe, anndi tuma ɓe wari o, ɓe inna. Et voilà, nous sommes ensemble à la mosquée, nous sommes ensemble au marché. Fof ko fenaande. C'était faux. Alors le peuple, en tant que on waɗaali ka esprit mon, esprit révolution, nous serons toujours matés. C'est un mot très fort que je vous dis. Na ɓee ɗoo wari en de, en waɗano mari ɓee ɗoo araali. Mi haalana on ɗum parce que on alaa faamude ɗon sikkude, ah, aujourd'hui c'est CNRD. C'est pas le CNRD. Ɓe wonɓe CNRD ɗo fof, so ƴetti Mory Condé, lande hombo woni ben makko. So ƴetti Amara Camara, landuɗon hombo woni ben makko. So ƴetti e honno wiyete, Bala Samoura, landuɗon ko hombo woni ben makko. Lande ko ɗum ben ɓe waɗayno ɓiɓɓe leydi. Donc ɓee ɗo, koko ben maɓɓe acci ɓe ƴetti. Ko ɗum ɓe innata, koko ɓe fini ɓe tawi, ɓe faala imposude hoore men. Enen non ɗo, na ɓen ko baabiraaɓe men muññinoo kon, enen muññotoɗen. Si naa ɗum en luttay exil. Pullo Fuuta duwa faamude, enen naa tan ɓee ɗo fuɗɗaɗen wareede ko depuis tan baabiraaɓe men. L'histoire est là. Tan Sékou Touré, ko ɗon ɓiɓɓe Busiyande yalti, so ƴetti ɗo les jeunes de moins de 30 ans. A tawa e fulɓe buy ko Sierra Leone, Sénégal, Guinée-Bissau, et pourtant ces jeunes devaient être en Guinée. Ko ɗum waɗi hannde, ɓe sottiino ɗum, ko ngaɗi wo ko wargol pullo dogina assassina. Maintenant, ɓe waɗi structure e nder Fuuta. Hay ton ɓe warde. Hay ton ɓe warde ngani, et on se pose des questions, quoi faire? Qu'est-ce qu'on doit faire? Qu'est-ce qu'on doit faire? On doit résister. On doit aller à la légitime défense. On doit oser maintenant. On doit financer de l'argent. On doit les mater. Ko feƴƴi kon Kankan. Je vous rappelle, le temps qu'on a attaqué Cellou Dalein à Tokounou, les gens pensaient que c'est les gens de RPG seulement. Ces gens-là étaient préparés depuis des années. Et aujourd'hui, je vais vous dire ce qui était passé à Tokounou. Cellou Dalein yiltino Tokounou. Kono est-ce que fulɓe ɓe daɗuno Kankan? On a assassiné les chèvres, on a assassiné les vaches, on a cassé les maisons de Peul, on a brûlé les maisons de Peul. Est-ce qu'il y a une fois dans toute l'histoire guinéenne, Est-ce que haa hannde suudu maninkaajo sunnaama e nder Mamou? Est-ce que hannde suudu maninkaajo sunnaama e nder Pita? Est-ce que haa hannde suudu pullo e maninkaajo sunnaama e nder Labe? Parce que nous sommes faibles. Aujourd'hui, je vais vous dire notre solution. Si pullo gooto waraama, maninka 10 waraama, billahi ɓuttay dog. E saba, ɗum kadi, na wi'ugol, men soodoya moyen, c'est très franc. C'est très clair. Loowa Dumba no woodi. Ma, on a dit pourquoi la guerre de Libye était temporisée, je vais vous donner la solution. Les gens de Syrte, ay ɓe tawi ɓe darata, yaay règlement de compte. Hannde, hannde, min haalani on, billahi, wallahi, tallahi. Ɗum le kadi ko ɗum sakkitotoɗen waɗde. Kala ko geruɗen, kala no gerduɗen, hakkunde en e Allah ko ɗon sakkitorten. Ay mi haalana on, hay feƴƴi e Cellou Dalein, feƴƴataa e hoore men. Ko ɗum woni on faamaali. Feƴƴino e Ba Mamadou. Fus gasaali. Ɗo kadi ɓe haɓɓiti feƴƴa e Cellou Dalein e hoore fenaande. Jooni no structure on, parce que hannde sariya leydi ndin fof no holli ko sariya fenaande. Fof no reeni. Ko sariya senngo senngo. Sariya beppani. Hannde ko honno goɗɗo warirte? Tawata baaben on noddete convoqué e hoore fenaande, innugol ara o yarnoto, ko kaari e kaari woni sabu haa kaari wara. Mais ko penaande, ko fenaande. Jooni non ɗo, pullo fof yo anndu, sak, ndaare tun. Ɓe raɗike en e capital ngal. Ɓe raɗike en e capital ngal. Hannde fulɓe goo no soodoy haa kuriya fii wonugol. Hin, pourquoi? Enen le alaa attiiɗo en e nder Kaloum. Alaa attiiɗo pullo e nder saare nde. Kono hannde ɓe traci. Hay cuuɗi fulɓe wonɓe ɓen mattoto fii liɓugol ɗi. Ko yahata 300 maisons. Ko yahata 300 maisons peules no traça fii liɓeede sans remboursement. Hin, e hoore fenaande. Tawata non jooni ani ɗon croiser bras, hiɗon jooɗi, nous sommes victimes. Wallahi, billahi, tallahi. Baylooɓe no ka men, laɓɓe no ka men. Ko ɓe jogiti kon fof ɗen waawi heɓude. Lagine ɗo ko maa fellindire ŋaa ɓe tawa, si ɓe waɗaali doyi, en waawataa daɗugol. So yii hannde, je vais vous dire, so ɓe attaque Cellou Dalein e nder Tokunu, fulɓe ɓe jooɗii, ɓutti waya si fus si waɗa. Ɓe, min ni on, souvent, je vous dis, les leaders d'opinion, les leaders de politique, les leaders de religieux, ta on jaɓu ɓe intimider. Si ɓe intimidaama, ça va affaiblir la communauté peule. Aujourd'hui, je vous dis, ce que nous tous, c'est-à-dire aujourd'hui, hay gooto alaa mo sutiɗen, alaa wi'ooɓe, hey, merde, salopard, parce que hannde, pulunku yiɗaa no faalaa ko sokko, no faalaa ko dekka, no faalaa oto wa labanga, c'est-à-dire aujourd'hui, il s'en fout quand on peut le tuer, il s'en fout quand, c'est-à-dire quand tes affaires marchent, tu s'en fous. Alors, kala pullo non sikkuɗo ɗum marsay, on doit se planifier. Aujourd'hui, il y a beaucoup de soldats morts. Il y a beaucoup de soldats morts. Et puis, c'est pas encore terminé. Si ko ɓe lanni, lannaali de, lannaali siwa lannu. Lannaali, lannataa kadi fewndo ɗo. Parce que lanni wo, ñande kala wi'uɗon pullo naati ka nder palais. Hara na pullo comme Ousmane Gawal. Hara na pullo comme Moutar Diallo. Hara na pullo comme Bawouri. Hannde, c'est-à-dire no yurmi. No yurmi trop. Ça fait pitié aujourd'hui quand tu vois cela. Ça fait pitié. Donc, dans ce sens, je vous dis, il faut que fulɓe ɓen ekkito wargol. Parce que hannde ɓe warino ɓerɗe men ɗe, he. Ko ma ƴetten ko ɓe baabiraaɓe men acci kon. So ndaari l'histoire de Jenken Wali, so ndaari l'histoire de Fouta, he, hari Boubacar Biro taccugol daande goɗɗo no waɗi mo zéro. He, fulɓe ɓen en tant que on faami, anndi kon tampini en e nder Lagine. Fulɓe ɓen no faamini no ɓuri Aarabuɓe. Alors, à Libye, je vais vous dire une petite histoire qui était passée à Libye, entre les Libyens. Wallahi, billahi, tallahi, ko soofidaɗaa o, a susta iwde Zabarata yaa Zawiya. Ko feetuɗaa o, ko feetuɗaa, a susta inde Ben Walid yaa Saba. Mo Saba susata iwgol Saba ara Ben Walid. Parce que fulɓe ɓen, en welsinike, haa tawata ɓe affaibli fulɓe ɓen. Hannde commerçant pullo fof ɓe affaibli. Fof, hannde pullo susta addude commerçant do pullo susta addude marque Lagine. Hara hiɗa maapi, ko honno mi dédouanirta, ko honno mi hettirta mbuuɗi an ɗin. Tu es obligé d'aller chez Bala Samoura payer des millions. Payer des millions. Tu es obligé d'aller chez le ministre du Commerce, payer des millions. Tu es obligé aujourd'hui, Lagine. Hay si tawi a udditay conteneur ma o, ko ma police ara darano ma. Madina. Ko ma ɓe ara ɓe darano ma, dédouana conteneur ma pour le Fouta. Adda mo haa ka magasin ma tippingol. Ɓe innama non, ɗo sa udditay ɗo a yoɓay 500 000. On dirait que a dédouana, leydi ndin autorisama naadugol piiwu. Donc, ɓe affaibli commerçant ɓe ɓen. Fulɓe ɓen, C'est-à-dire, nous sommes affaiblis maintenant. Ɗoo non ko obligatoire, ko maa affronter. Si en affrontaali, he, ko feƴƴi kon Tamba Mamadou no feƴƴude fewndo ɗoo ni. Hannde, hannde, alaa ka tawata, yurnitotoɗaa, tawa pullo no dari, naa ka suudu, naa ka yaasi, naa ka hoore laawol, naa en ɓuttin, naa laamu, naa jam. Jooni non, ay ko wargol en ɓe faalaa, warindiren e maɓɓe. Wallaahi mi haalanay on. Ñande kala fulɓe Fuuta ɓen décidi annditugol ko waɗunoo kon Daara Labe dans l'histoire Fuuta. Ñande kala pullo Fuuta waɗi ɗum ka mentalité mum, ko feƴƴunoo kon Daara Labe. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Yahangol Mamadi Doumbouya, ko kankan tan fuɗɗetee. Ɓe accana en ngol. Ɓe accana en dans l'histoire. Ɓe haa hannde yurmaaka en. Ko enen e naafiqiyaagal men, enen e eskoroyaagal men. Nan, si mi nani pullo no fempoɗa, pullo tun waawataa laamaade. Est-ce que Mamadi Doumbouya votana si o laami? Ko an votani Mamadi Doumbouya? Si mi nani ɓe inna, kankan lamminta, ko hombo votana lagani laami? Ay Alpha Condé ko coup d'état laamori. Alpha Condé a fait un coup d'état constitutionnel en 2010. Alpha Condé a fait un coup d'état en intimidant le peuple. Tout le monde sait bien. Alpha Condé était troisième. Cellou Dalein était premier. Sidya Touré était deuxième. On a fait un coup d'état à Sidya Touré. Sidya Touré est rallié chez Cellou Dalein. Donc, Alpha Condé a planifié un coup d'état contre Sidya Touré, Cellou Dalein. Et c'est le même coup d'état qui continue de se produire jusqu'à présent. Et quand je vois aujourd'hui, chaque moment, un Peul tombé, un Peul tombé, jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Yaltuɗen, en yalta, wowluɗen, en wowla, et nous serons tués. Donc c'est le bon moment d'aller. Min ko mi jonnata inscription. Ko mi jonnata inscription fulɓe ɓen. Hannde kadi, ko maa wakkiloɗen heɓen ɗo hay si ko maninka 100 waraaɓe. Si en waɗii ɗum, ko ɗum wonata sacrifice on ka leydi men. Warindire haa communauté internationale intervena. Warindire haa ɓe na e la Guinée kadi jaako ni wonira non le. Wallaahi si en laamike ɗon, hannde kadi en ɓuttina. Mi anndaa ɗo nde wootere. Hay Cellou Dalein laami, ɓe yawre nde ɓe yawi en nden, en tant que en ittaali gore yawre marsata ka leydi men ɗo. Ko maa beppondiree ɗo haa ɗum non. Na wi'ugol soodoya e pinka nokkugo he, ko woni ɗon kon, ko ɗum gollitirtee. Ɓe wi'i ko diwi juulirde e juulirde, ko hutagol juulirde mun nden. Fewndo ɗo ni, alaa ka tawa, si memminaama ɗo, na a ɗaɓɓata pinka. Hakkunde an e Alla he, ka ɓee ɗiɗo tato wara on yi'ay si deƴƴata. Alors les Peuls, vous avez des voitures, vous avez des parkings à Conakry, vous avez tout. Kala ko duwa tawata ko disponible ɗen jogiti. Ko sekko tun, ɓe wara en haa lanna en. Tawata ñande o ko innugol, hey, ko heɓuɗen, ɓe waranii lan. Accaa ka Alla, tawoya Alla honto? Est-ce que Alla tagama waɗan ma gite? Ka Qur'aana no windi ko laaɓi pos. Mo ari ma wargol a wari mo, ko a alaa bakkaatu. Ko kala dariiɗo haa wara, ko an waɗi hoore ma. Qur'aana ko ɗum wiide. Qur'aana o wiyaali goɗɗo yo ware accaa ka Alla. Qur'aana wiyaali ɗum, kala waajiɗo ɗum o fenay. C'est moi qui le dis. Alqur'aanul Karim hannde wowlaali yo goɗɗo ware. Inna accii ka Alla. Honto ɗum windi? Honto on dalil? Ko Qur'aanaare honde ɗum windaaki ka Bible? Windaaki hay nokku. Ɓe wi'i légitime défense, ko ɗum Qur'aana o yamiri. Qur'aana on no yamiri légitime défense. Mo ari ma wargol, ta daro haa o wara ma. C'est clair et net. C'est clair et net. Qur'aana wi'aali hay goɗɗo, hay tan jihaad. Hay tan jihaad ɓe wi'i légitime défense no woodi. Hay si ɗa juulude, hara a darnii waqutu Alla on, a yi'ii ko warata ma kon, Alla no yamir ma ya taƴu ko wonɗaa kon juulude, dartoɗaa walla dogaa fii no dandiraa hoore ma. C'est clair. Awa fulɓe ɓen, so on anndii on wonay Lagine, on yaltataa e nder leydi ndin accanon ɓe. Donc, haray ko mi torotoo on, dartee ɓe. Ñande kala pullo wara, fewndo ɗoo ni pullo njeetato waraama, maninka njeetato no duwaa wareede. Na Soso, na Forestier. Hannde hooreejo maɓɓe on ko maninkaajo. Maninkaajo. Donc, si hannde si hakkunde e Alla, si tawii maninka jeetato waraama, ɗum ɗon wonaa e nder Conakry, wonaa e nder Kankan. Woni ka wontiri wo taw tun maninka jeetato warete. Winde ka histoire, awa hannde kadi Maninka njeetato maayi. Attentat fulɓe. Lanni si ɓe faala ɓe traita en terroriste no wontiri o. C'est clair. Ɓe wata en bombardude. Ɓe wata en yewde. Parce que ko ɓe woni ko wonde, ça fait mal. Ça fait mal. Ça fait mal. Ça peut pas s'arrêter comme ça. Hannde, yimɓe ɓe no sikkude ko Cellou Dalein dogi. Ay, ɓe wonɓe ɗum ka hoore mum. He, baba. Et puis fulɓe on dogay. O sikki ko Cellou dogi. He, en beppidaama e ndi leydi. Je vous rappelle, jooɗinooɓe ɓen waɗi idée ka hoore mum ko Cellou dogi. Awa ko onon non dogata haa yejjita paɗe. On dogay la Guinée haa tawa non, ça ne marchera pas. On annday na Cellou Dalein dogi, ko onon tigi doginte. Parce que nde mi nanayno, ɓen fulɓe sikkuɓe ko Cellou Dalein dogi, ko Cellou Dalein woni solution on. He, a waray non haa tawa, na kon ko hekkuno ɗon woni hannde. On aray tawon hannde, awa ko woɗɗintinni Cellou Dalein kon no nder ton. On ndaaray tawon hannde, sikkunooɓe ɓen ko Cellou dogi, awa ko enen dogina. Enen jaasuɓe ɓe, woni neereeɓe, ɗon sikkude goɗɗo waɗana en gere men on. Hannde ko piiji ɗiɗi goɗɗo waɗiranta ma gere. Ko suwa yoɓa mbuuɗi ma ɗi, walla wakkiloɗa waɗa gere ma on. Goɗɗo mayanta goɗɗo. Hannde, Cellou Dalein taw leñol men no wareede. O wari, o wakkili, o tawti. O haɓɓiti, o moɓɓindira, fof wona gootum. Ah, on yande Alaji Sallu a susta haalude ka. Hay Alaji Sallu a, il n'ose rien dire. Hay fus, rien absolument. Hein? Hannde hay gooto susta ŋeƴƴude. Fulɓe ɓen fof fermaama hunduko ni. Bouche bée. Goto susta haalde. Bel kadi suusuɓe ɓen haalde, hiɓe waɗde planji no ɓe nangira ɓe. Hannde, hannde, miijo maɓɓe ngon, ko yo ɓe waran, walla ɓe nangan mi ɓe soka, walla ɓe piyan mi. Hannde si ɓe marno feere, hare no ɓe warino lan. Ɓe gerdi e an haa ɓe ronki. Ɓe tawi do min on ɓe tertoto lan no ɓe yiiri lan ni. Si ɓe marno feere, haray no ɓe uddino ay o paasa. Haray no hay min ɓe uddino lan fittaandu. Ɓe ronku feere an. Donc, fulɓe ɓen, watta on welsindo e hoore mon. Si on welsindike, ko ni tun yarata. Miijitii, yangoɗaa leyɗe Porto, immoɗaa e neige, jindaa haa hiɗa hakkunde métroje, ɗoyngal ma tabita. Ƴettaa ɗin mbuuɗi ma, ara soodaa terrain kipe walla lambanji, maire on yeeya ma. Darna, janngo bimbiɗa jooɗii ka finataa dawa ɗon tawa ndu suudu ma wattaama njaare. Mais voilà, fii on ɗum, fii ka pullo. Hannde Madina lancaama ka kaasu Madina lancaaka, kono fus darnaaka ɗum. Hannde, hannde Matoto ka fulɓe soodono 300 maisons. Je dis 300 maisons, 300 familles en danger. Ɓe fof ko fulɓe. No arde. Ɗum ɗon, si ɗum ɗo feƴƴi, ko ɗon woni yaade liɓugol. Honɗum waawuɗo? Bamɓe to ɗon, ɓe trasude e étage ɗi ɓe liɓata ɗin. Awa on haalanaama fulɓe marɓe goɗɗum. Son immaaki, wakkili ɗon, wonɗon sempre, ko ni ɓe lannirta en. Awa Mamadi Doumbouya, omo yiyo ton, ko ka Seeku Tuure acci ɗon, kanko ko ɗon o faalaa ƴettutude. Nane yewtere Alpha Condé ko wonno ñande goo. Alpha Condé wi on, là où Sékou Touré a laissé, c'est là-bas qu'on va prendre. Hannde ko honto fokkiti? Hannde Mamadi Doumbouya ɗo, o waray goɗɗo haa o gayna, o yedda. O soka goɗɗo, o yedda. Kala yaltuɗo wowli goonga, o nanga mo. Kala wonɗo ɗaɓɓude laamu, ko yo assassiné. Tout le monde est menacé. Hannde so ndaari ko ɓe détruisi ɗi partiji politique kon, Alpha Condé avait averti. Alpha Condé wi'uno o lannay partiji politique ɗin fof la Guinée. Il avait bel et bien dit. O fuɗɗori taw RPG Arc-en-Ciel. O lanni. Hannde o to Kasori Fofana ka mbabba. Jaane ka mbabba. Hi, e hannde mi yiɗo ɓiɗɗo Damaro on no wotta. No wi'a, mon père ne doit pas sortir comme ça. Hannde Damaro ka mbabba. Hannde kala daraninooɗo RPG Arc-en-Ciel fof no ka mbabba. Hannde leader des opinions. Kala neɗɗo wonannooɗo UFDG fof no deƴƴi. Hannde hay assemblée virtuelle ɓe susta waɗde. Ɓe addino pick-up je ɓe darni. Goɗɗo no naatude ka siège UFDG. Ɗo yi'ude. Hiɗo yi'ude. Goɗɗo no wowla. Awa, ils ont commencé de paralyser tous les partis politiques. Parce que résistance alaa. Hannde mo innima ɓe alaa ɓe warde, hiɓe warde ɓe hannde. So ƴetti Sellu Balde, wolta. So ƴetti Ablaye Bakindiya, wolta. Hannde, c'est-à-dire, ɓe fermi hunndukooji. Sa ndaari, ndaara tawa c'est clair. Ko intimidation flagrante. Aujourd'hui, Mamadi Doumbouya, il passe par la force pour éliminer les partis politiques. Ko ɗum o woni waɗde. Hannde ka UFDG, ar ɗon waɗete assemblée virtuelle, il y avait des mobilisations, il y avait tout. Kono ɓe tawi, a ɗum ɗon moƴƴanaa ɓen. He, bimbi manifestation FNDC on. On yi'uno ko feƴƴi kon ka? Ɓe naɓi pick-up ka siège UFDG. Haa heewi, ɓuri jeetati e char de combat je ɓe darni. Yimɓe ɓen ari ko nden ñande wayri ɗon. Ko poro para. Donc, aujourd'hui, les gens de l'UFDG, la cellule communication, doit se planifier pour faire des communications virtuelles. Parce que, hannde, je veux dire, les partis politiques doivent communiquer. Ils ne doivent pas rester calmes. Aujourd'hui, les partis politiques doivent menacer les CNRD. Mi anndaa si on faami. À partir de là, les partis politiques de la Guinée doivent faire face. Il faut qu'on les embobine directement. Les partis politiques maintenant doivent oser maintenant de les menacer. Hannde koy parti oy luttu koy ɗo fof ko fenaande oy. Je vous avais dit, Aliou Ba va prendre fuite. Aujourd'hui, il se trouve en États-Unis. C'est clair. C'est clair. Min ni on he, ko poro para, hunduko tun. Hunduko tun. He, mi nanno woɓɓe no wotta ɗo no inna. Ah, maintenant, nous on veut que Cellou Dalein se calme. Awa jooni non onon ɓen jeunes ɓe, faaminooɓe ko Cellou Dalein kali on. Maintenant, si vous êtes homme, memminee. Memminee non ka wonɗon ɗon, si tawi ɗon anndi haa, hara na sekko tun marɗon. Maintenant, je vous demande de se remuer. Hara na hunduko tun. Si tawi hara na hunduko tun marɗon, onon faaminooɓe ɓen ko Cellou Dalein baari on. Hii, jooni Cellou Dalein alaa ton. Memminee waɗon ɗon mouvement. Memminee, anndi ko tuma Cellou Dalein ferti laawol ngol, haa ngol ɗiggi. Ɓe tawi, voilà, ɗo si na Cellou Dalein wo ko Cellou, nana ɓe memmino ɓaawta. C'est Cellou Dalein qui a barré, c'est Cellou Dalein qui m'a calé. Hara ko beppale. C'est assez faux. Alors, il n'y avait pas des hommes en Guinée. Tous les hommes sont calmes. Ils n'osent rien dire. Ils n'osent rien dire. Hannde kadi alaa suusuɗo ŋeƴƴude. Mo foppu no deƴƴi yok. Hannde na RPG, na UFDG. Hay si no felfutude gokkun ni ko UFDG. Ko lutti kon foppu hannde no deƴƴi. Lannditane lan honto ndi wi'eteendi PADES? Honto ndi woni? Na ndi faaminno kayri Lagine awa ko ŋan, ŋan, ŋan. Kono ko ñande turbundiraa ɗo haa, ŋaɗi haa, tawata haa janngo élection yaate yi'a parti oy no sorto. Menen gaa ko hoo haa, menen gaa ko hee hee. An tigi lanndoɗaa, ina honto ɗi partiiji ɗo fof wonno? Est-ce que ari ɓe no mari agrément? Ŋalɗaa taw, tu seras étonné. Alors, ko fulɓe ɓen wonaa wareede fii yo goɗɗo ɗaɓɓu laamu Lagine. C'est grâce à nous. Mamadi Doumbouya et Alpha Condé waɗi échange de pouvoir. C'est grâce à nous. Alors, je vous rappelle aujourd'hui, les gens doivent fermer leurs magasins, les Peuls. Fulɓe ɓen duwaama hannde kadi freinugol actualité leydi ndin. E hannde so ndaari ko ɓuri yurmude kon, ndaaron ɗo ka fulɓe piya. Hannde e journaliste ɓe ɓen susta haalde ɗum ɗo. Ils n'osent rien dire. Accee lan noddugol, s'il vous plaît, onon wonɓe lan ndaarude. Laissez de m'appeler, parce que sa noddi lan mi kupi, anndu mi faalaaka e yewtu. Nden ko feƴƴi kon fow, hannde, tawata pullo no wara e nder leydi ndin. Conférence des ministres waɗa. Je dis, conférence des ministres waɗa ka nder saare Conakry. Tawata e gooto susta yawde waɗa ɗon attentat. Billahi, jasugol no yurmi. Si mi fini, mi miijitike, mi tawi ko mi pullo. Haray miɗo welti, kono mi ndaara, mi tawa jasugol no yurmi. Wonugol neɗɗo, neɗɗo ittuɗo yila, no yurmi. Tawata fus, kala ko heɓuma, hay fus a wawata. Hara ɗa wawi wa nawnuɗo waali e hôpital. Min mi anndaa hay si fuy musta pullo quoi. Moi, je comprends pas quoi. Mi anndaa. Hay si tawi hay fus musta pullo. Ndaare hannde ne, ka nder capitale, hiɓe waɗde conférence de presse. Hannde fulɓe ɓen si ko fornooɓe. Ɓe attaquayno palais Mohamed V. Tawata hay si ɓe warata Mamadi Doumbouya ko fanɗi fanɗi, hay si fulɓe goo warata, tawata njeetato maayay ɗon kamɓe kadi. Hakkunde e Allah. Ndaare, hey, ndaare maccu kun wiyetee kun Ammara Kamara, hey. Regardez. Dorooji haa gite ɗen no ƴawi. Dorogi haa gite ɗen no jawi, tawa ɓe no jinda ɗon hara ko otoy tatoy ɓe jogitii. Otoy koy wona hay blindé. Ɓe rewa e nder commune. Jawalo tan ɗo. Min ni on he e nder 20 minutes ɗe waawi haɓɓugol Mamadi Doumbouya haa o heƴa. Billa, he, hara gooto, hara leñol hay gooto tawta fulɓe ɓe. Fulɓe ɓen fof ka capital. Maaye hara ko fure e hoore fure, haa Mamadi Doumbouya nange. Pullo laamotoɗo laamu. Mamadi Doumbouya omo yi'oto. Le 5 septembre, o fellaali hay finkaari wooti. Mamadi Doumbouya, ka nder jardin Kombawal o jooɗii, haa Ali Camara waɗi golle ɗen. Ay, ko kuuɗe men waɗi. Ko wonugol tun wari gardi seeɗa. E ɓe nangi Alpha Condé, ɓe worso warsanni doloke makko. Ɓay Mamadi Doumbouya ari ƴetta laamu. C'est clair. C'est clair. Mamadi Doumbouya, wallahi, billahi, tallahi. Ñande kala, fulɓe ɓen, parce que ari taw, mi sikki mettitaali en quoi. Ko Alpha Condé waɗi en kon fof muusaali. Awa, oo ɗoo non, ko e junngo oo ɗoo jaɓiteten laamu ngun. Laamu naa ko okketee, laamu ko ko jattetee. Laamu, kala pullo sikkuɗo ko kartal lamminta ko fenaande. Laamu ko ko jattetee, laamu ko ko imposetee, laamu wanaa porto pacca. Donc, fulɓe ɓen yo anndu feƴƴataa e Mamadi Doumbouya. Ɗum yo laaɓan ɓe poy. Woni non si ko maayo, woni kala no wonirta. Awa ɗoo en laamoto e hoore gere. L'heure est arrivée, il faut que les peuples se réveillent. Ndaare he, e nder ko ɓe waɗi en kon fof, ɓe waɗde conférence de presse. Hey, regardez, Conseil des ministres penaale. Regardez. Hey, hey. Bandiiji no fempi, wonɗi jinndude ka nder zone ji men. Regardez. Regardez ces bandits. Ndaare ɗi bandiiji alkaali. Ndi wi'eteendi Nguma. Hey. He? No muusi. Ndaare. Ɓe ƴetta jiidira, ɓe viola e saare nden haa ɓe ronka. Ndaare, hey. Regardez. Ndaare laamii kun on Lagine, hey. Ndaare no maccuɗo fungitori. Hay wujuɗaa mo nebban o rawnata. Maccuɗo on no ɓawni haa nanndi e kulli. Hay o jalba. Ndaare ko laamii on Lagine. Et je suis occupé, s'il vous plaît. Ndaare. Ndaare maccuɗo no ɓawniri e no kaaniri. A wi'ay bantarawal si ɓoraama e nder leydi. Hi? Ndaare laamiiɗo on no jiiɓita fulɓe maccuɗo ay mo juulataa. E no muusi. Ɗum no metti. Hakkunde, ndaare laamiiɗo on. Hi? Ndaare. Ndaare laamiiɗo on Lagine fulɓe. Ndaare maccuɗo funngitiiɗo mo alaa ko ndaarirta tawa no nanndi e neɗɗo. O hay wujuɗaa mo nebban o jalbata. Ndaare ndalaare huɗaaɗo. Hi? Oo ɗoo tawata o waray pullo e nder Lagine. Tout simplement, hay fulɓe no gardi mo. Yaa fulɓe no gardi o. He? Allah itti fiira e meɗen fewndo ɗo. Awa en jaasi. E, c'est-à-dire, hay huunde alaa ka ndaarta tawa pullo on, ça va quoi. Ko ndaariɗaa o a tawi ko ɗon ɓuri wonde médiocre. Ko ɗon ɓuri jaasirde. Hey, ndaare laamiiɗo Lagine. Hi? Ndaare. Ndaare maccuɗo lela daandeejo. Hakkenna ko o dekkata kon doroogu. Hakkenna ko o sokkotoo kon beere. Hay daande makko nden ñiiɓa, hey. Ndaare bulawjo. Ndaare hakkunde mon e Alla kulli laamingil en. Ndaare sagariwa. Ndaare kulli laamingil on Lagine hakkunde mon e Alla fof. Alaa ka ndaarirta mba mbabba. Haa ndaara tawa ono nanndi e neɗɗo, hey. Ndaare kulli lay daande ɗen, hey, ko anndirton tawo. Maccuɗo on e ndaare. Un, deux, trois, quatre, cinq, huit garde corps. He? Ko ay gollayɓe ɓen laaɓondira. Ndaare jama ka conseil des ministres, hey. Ko parce que mo anndi fewndo ɗo, hay fus alaa ko ñiiɓi e fee laamu makko ngu, hay huunde. Wallahi, billahi, tallahi. Awa mi yaalanay on e, kala ka yiɗaa goɗɗo no armori nii, anndu e, il n'est pas légitime. Il n'est pas légitime. Ndaare he. Ndaare maccuɗo no fungitori hakkunde mon e Allah. Ndaare o montor ɗo, o yi o montor ɗo, o montor ɗo, o montor. Ñande men ɓoli Mamadi Doumbouya o, mi wattoto mo ka junngo am. Ndaare mo moƴƴa nani. Regardez bien. Insha Allahu. Insha Allahu. Mamadi Doumbouya nde men haɓɓa ma kaɓɓol. Ko o montor ɗo taw mi haɓɓata ka junngo am ɗo min na jama ndaare. Ndaare mo moƴƴa de. Montor mo 25 000 euros ni. Woɓɓe wi 27 000. O montor ma. Ñande men beppinta ma. Ay o, ay pistolet Gaddafi on ɓe fijirno mo ka ɓe waɗi ni. Pistolet Gaddafi on en or. Hay on ɓe fijirno. Mamadi Doumbouya, mi fodii fulɓe ɓen. Ñande men ɓakkinta ma o montor maa ɗo ka junngo ɗo, mi watta mo waɗa direct, mina jama ndaare. Hino mo, he, Mamadi, Mamadi, men paacinte paacinande. Afrique woola ko paacinaɗaa ko, ça va rester dans l'histoire. Billahi wallahi tallahi. Aw montor ma, o montor ɗo. Mi haɓɓoya mo ka junngo hannde on fof yiya inna way. Ko o montor Mamadi wattino. Parce que men paacinte. Et puis kadi, mi haalanay Maninkaɓe. Ay ko waɗɗon men ko men paacinay o hara o sustan yeƴƴude. Ça, il faut que je vois ça en Guinée, ato yo mi maayi. Hara pullo wowlay, deƴƴa hokku wona même pied égalité. En tant que ɗum waɗaali, mi wonta e jam. Hay si, ɗum non mi haalna on billahi, hay si kuti lan duuɓi 10, hay si kuti lan 15 ans, wallahi, billahi, tallahi, mi wonay sabu pullo wona jallagi. Ça, je le décide. Wallahi, billahi, Mamadi Doumbouya men faccinte. He, a gaynaali hakkunde Allah. Hi, ndaari o weyi. Ɗum fof ko fenaande. Ɓe gartunooɓe Alpha Condé fof on to ɓe woni. Ɗum fof ko beppale. Hono alaa jaasuɗo ɓuri force spéciale nder la Guinée. Alaa neɗɗo wonɗo fus fenoowo, neɗɗo mo alaa puissance, alaa visage virtuel ɓuri ɓe. He, fenaande fus. He, ka yiɗa on ɗi kamufuli. Beppale, hakkunde en e Allah. Musiɓɓe am fulɓe. Ñande deesuduɗen, enen fulɓe ɓen, mawɓe ɓen tawti en. En yahay haa naaten ka nder pale, haray finkaari huɓɓataa. No woodi ka rewen, naaten ka nder, musiɓɓe fulɓe, ɗaɓɓiten mawɓe men ɓen. En naata e nder Konakiri, haɓɓe Mamadi Doumbouya, hara ngiru ŋaañaaki. Anndi kon tampini en, enen ɓe fulɓe. Ko ka ɓe ustaasiiɓe arno, hulɓini mawɓe ɓen fop, ɓe hayfi ko ɓe jogii kon fop, ɓen faaminani jamaa on. E kamɓe ɓe anndi Allah, kamɓe Allah ko frontière woni hakkunde maɓɓe. Hannde, si tawno fulɓe ɓen hay kano ko jogii kon, ɓolugol Mamadi Doumbouya o, biyoma iji, hakkunde en e Allah hara laatori non kun fayakun, ɗum no wawa fus. Kono hannde, ko birdi birdi. Birdi birdi. En hayti ko anndude maw. Hannde ɓe honka en no ɓe honkiri en o, paatina en haa e sikken oto ruttu ko ruttu pereesi. Aya he ɓe hendo pullo, bootinamo e muyru, yalta fus. Awa o ŋacciti defte ɓale, o jokki defte naare. Ɗum huwayo. O wi'no ñande yaagal moƴƴa, wi'ɗon bile yaagal moƴƴa, wi'ɗon karamoko yaagal ko haraamu, kono sinda son jokkuɗo ɗum, son jokkuɗo ɗum, bete on wonayno e jam haa maayo. Hari ɓaawo ɗo seeɗa goɗɗo susta piide ay pullo sakko banto mo. Kono hee, ɓe ari ɓe naati e mon haa ɓe sorti ɗum fof e mon. Hannde, e tawi dey, Labe, Dalaba, hi, Pita, Timbo, Timbi, Fugumba, si tawi ɗo mawɓe Fuuta ɓen piiruno fii démocratie e nder Fuuta e nder Lagine, novembre tawata Mamadi Doumbouya. Si tawi ƴiiƴam pullo hibbuno fii yo diina yiiɓu e nder Lagine, wallahi Mamadi Doumbouya ko balɗe e 90 jours okkaɗa e nder laamu. Aye. Si tawi non ɗum bonti, ha, aray Mamadi Doumbouya yiɗa fooy. Mawɓe Fuuta, mi sikka ko luubi kon Alpha Condé, an a daɗay ɗum Mamadi Doumbouya. Billahi Doumbouya, si tawi Fuuta dey, hara haani ko Fuuta. A waɗi ko accaynoɗaa. Je vous dis, a annday non, naa no woowiri non, si Allahu Lanɗo jaɓi. Kono, menen on ɗo, ɗon anndi, naa pinka dandata. Je vais vous dire ça. Naa pinka. Ko marɗaa pinka wo ko marɗaa pinka. Sa alaa ñawndigal ko fus ɓe lannete. A waawi dartagol wo. Den, ɓiɗɗo gorko, a heɓataa cuucal a alaa ñawndigal. A heɓataa puissance. Na, e ɓe na pinka tun laamori. Le 5 septembre, le 5 septembre, laaɓan non ɓe na pinka tun laamori. Anndi na pinka on dandata en. Na pinka on tun. Ko tawata tawo, ko maa heɓon taw ko ɓuri kon taw ndin finkaari. Ko tawata an on ɓiɗɗo gorko, si finkaari fewti e maa, si naa a yaanan on jogiiɗo ndin finkaari yo naadu kural e maa, o waawataa. En tant que taw en hewtaali ɗon, en waawataa heɓude ko faalaɗen kon. Wallahi, billahi, tallahi. 400 jeunes peuls no waawi libérugol communauté on fof. Hara tawo première source on, so ndaari wano histoire paykun kun koyin kun, yaay heɗitoɗon. Ko taariika goonga woni ko wowla. Awa ɓiɗɗo gorko on, na mi yeey ɗo buy no winda ɗo, ko angal pinka, na pinka tun. Ɓe mawɓe ɓe koolooma ka ɓe majjinno kolooje policier-jo on. Konakiri fof wowluno ka. Est-ce que deƴƴaano? Hannde kadi goɗɗo no suusi ɓe darnugol lanndoo ɓe e carte d'identité. Mais c'est clair. Piiji no woodi tawɗi no ɓuri taw finkaari. Ko ɗin liɓuɗen, ko ɗin jaasini en. Ɓe wi'i ko willani pinka ko angal, ko wullani hayre ko angal pinka. Ka, jooni non taw no woodunoo ko tawata e nder ɗi duuɓi 10 ɗoo nu, haray no en forminoke. Fulɓe ɓen no welsindii. Fulɓe ɓen welsindinoke neeɓi. Mamadi Doumbouya omo yi'o ton. Le 5 septembre on fof on yi'uno Michel Lama. Yi'uɗon o wi'eteeɗo Cobra. Yi'uɗon plusieurs personnes. Alors, so ndaari kadi histoire no Fulɓe ɓen libiriranoo non, no Fulɓe ɓen gerdunoo non, ɗum na nii, na nii de. No woodunoo tawɓe ko worɓe, si ɓe wi'i, "He, gore, en ndaaray." Si weetii janngo bimbi a tawi on ndaari. Donc, piiji buy no woodi tawayɗi taw no atii pinka. Ñande kala hendiɗen ɗum, ko pinkaaje ɗen yahanten haray gooto ŋeƴƴata. Hakkunde en e Alla, si en hendike ko mawɓe men ɓen joginoo kon. Hii? Hara wi'uɗaa leggal merde. Leggal ngal hannde a wi'i merde. Mi haalna on ɗoo Fulɓe. En wonay haramuɓe seeɗa goy sen laamoto Lagine. Ko nan ton ko fof ko théorie. En wona yimɓe haramuɓe taw. Harmuɓe pas. Ɓe na he, o pullo ɗo, o no haani, o baka, o, he. Tanke wa, o yinta o Mamadi Doumbouya to laamaade ko Lagine fof o hulɓini. Lagine fof, ka nanɗaa o Lagine. Force spéciale ɗiɗi ngara ko beppale. Fus, rien, heɓɓugol tun. Donc, je vous dis, Fulɓe, en jogoto ko acciranoɗen kon. Tawata si huɓɓii, ɓe annday way, mo kala faytata armation mum on. So ndaari, tous les militaires portent de même tenue, mais ils n'ont pas de même formation, ni de même catégorie. So ndaari hannde Embalo, je vais vous dire ça aujourd'hui. So ndaari Embalo, ay o laamike e nder Bisaawo, ndaare no Bisaawo woniri. Ɓe tanti tappugol mo, kono ay tawi hiɓe préparino fii laamagol Bisaawo. Ko ɗum ɗo watta laabi tati ɓe ronku taw. Neɗɗo on a préparoto si laamoɗaa. Sa préparike, gooto waawataa ma dimbirde nii. So e Mamadi Doumbouya hino hogo adanno ɗo, ko parce que mo wonduno e 400 personnes. Tawata, c'est des hommes bien entretenus, c'est des hommes qui étaient bien armés, parce que ɓe alaa formation au niveau international. Donc, so ndaari hannde Embalo, fewndo ɓe attaquunoo mo ka primature maɓɓe, ka assemblée, ka ɗuma ton. Ko hombo soovi mo? Ɓen ɓe o formunoo waɗi ɓaawo makko, ko ɓen ari dandi mo. Wi'i Embalo maayata, fettina haa ɓe tawi way maayata. Alors ko ɗum woni réalité. Hannde Fulɓe ɓen, enen sukaaɓe moins de 30 ans, en duwaama préparaade. Hi, moins de 30 ans. Tawata aɗa mari leader, un leader d'opinion. Hannde no fanɗi ɗo suka pullo mo wata oto. Hannde no fanɗi ɗo suka pullo mo ñoƴƴanta ɗo oto alaa ko tawata hay si mo faalaa nga rewnde hoore trottoir o rewnay ngal. Hakkenne ko pullo Fuuta waawi machine. Hay o faalaa rewnude entre leggal e leggal oto o rewnay ngal ɗon ngal feƴƴa. Jooni non tawata hannde si en heɓi ɗo exemple, 200 jeunes jogiiɓe pick-up je tawata si ɓe huɓɓi, hay ɓe faalaa ngal wiirinde ngal wiiray. Hay si ɓe faalaa ngal waɗu no ɓe faalira o ngal waɗa. A sikkude, ɓe wi taw, dogino chauffeur no hulɓina laawol, parce que si tawi chauffeur dogina e ferenata, anndu on ɗon no waawi. Ka, awa ɗo, Lagine ɗo, ma taw jeune ko tawata au niveau international, ɓen jeune ɓe ɗo hara si ɓe nangita oto, hay yiwɗa ɓe ara. A tawa he ɓe na sama kala ɓe ni. Ndaare a Libi, waɗɓe ɓen attentat ji fappo. Hakkunde en e Allah, hay yiwɗa taw ɓe ara. A anday ɓen, ɓe haajaaka ko wiyetee oto yo daru kon. Kadi tawata ko mikkitetee kon, ekkiton sukaaɓe mikkitagol ɗum haa tawata na, mi yiyay ɗo paykoy, paykoy foohoy, no yaa jooɗoo ɗo ko weeti, pooɗugol sisa. Fenaande, ɓe wi sa sulay ko yaa sulu haa yona, hara yiɗo ma anday ɗa suli, hara na suli sulaay. Tawi kadi a ƴettay conndi ndi. Tawta kala yiɗo ma si yiima annda ya annda ɗa ñaami de. Hara yiɗo ma ka na sama kala. A si ko pinka on kadi jogiɗaa. Hara kala annduɗo sa ŋeƴƴi a helay mo koyngal. Anndi ɓe wattana ila e ma. Alors en tant que waawaa ndaare wonɓe warde ɓen. Ko ñande o ɓe suli. Si ɓe sulaa woo ñande o ɓe huɓɓi. Si ɓe huɓɓaa woo ñande o, a yiyay ɓe tun anndaa ɓe warete. Donc, ɓe wi non kala no neɗɗo wa'an ma ko ya wa'an mo non. Kala no neɗɗo wa'an ma, sa wa'anaali mo non, marsata. Awa ɓee ɗoo, depuis temps Alpha Condé, depuis Sékou Touré ɓen gerdude ɓe, fulɓe ɓen ka hetti Lagine. Ko fewndo Lansana Conté ari. Fulɓe ɓen, he, awa arten non ka men nani, en hetti leydi. Lansana Conté duuɓi 24, woɓɓe ni 26 mo laami. Ko nder ɗum ɗon fulɓe ɓen ɗaɓɓi woni commerçant, heɓi no wuurira e leydi ndin. Alpha Condé ari wi si Allah jaɓi, kala pullo ɗaɓɓunooɗo tan Lansana Conté mi beppinay mo haa o jawɗa. Ɓe soofini en haa fewndo Alpha Condé immoto. Hay pullo senndindiraa si ko ley woni, si ko dow. Pullo Fuuta suusataa e tipporde ka aéroport, ɓe ittinte mbuuɗi haa. Ko Allah holli Alpha Condé no yahi. E jaasinda Alpha. Dumbuya ɓii tanaaji o, ay ko dumbuuji tana. Oo ɗoo ari, e nder lebbi ɗiɗi yimɓe ɓen sikki ko neɗɗo e jaa ko kulli. Hee, ndaare ko woni on kon wuude. Awa kadi si oo ɗoo iwi tawi ko siga maɓɓe arti ko pire wonata. Jooni non, il faut que yon anndu. Waawi en ittude ɗum ɗoo woo, ko si en wakkilike en wayi no ɓe wayi non. Hiɗen waawi heɓude armation. Armation on taw ko yawgol, wallay ɓe jettay Fuuta e juuɗe men. Si en jooɗike, en ɗaɓɓaali ko duwaa kon, billaahi weetay ñande goo, tawon Fuuta naa Fuuta de. Mi anndaa non si ɗon henani on. Ɓe wi'i, ndaaree siga suudu huɗo. Suudu huɗo ko labaa woo ko labaa. Si ndu wonii duuɓi ɗiɗi ndu ñappaaka, sa aroyi a taway suudu ndun fow ko yolɓe. A mi anndintinnay on. Wallaahi fulɓe, si en jooɗike e wi'ugol, eppi ɗun no yurmi. Hara naa siga ko Moodi Sori waɗi en kon ɗoo, arnaki mbuuɗi jamaa on e hoore fenaande. Wallaahi aray, tawata hay pullo jeyaa Fuuta. Billaahi wallaahi tallaahi. Aray ɗoo, si en immaaki, si en négligé, si en jooɗike, en neeɓay ndaarude Facebook, wi'en eppi ɗun no yurmi ɓe, e ko ɓe waɗi en kadi. Ay ndaare ko Bala Samura waɗi. Mi holla on ɗoo jamaa. Mi holla on. Ko Bala Samura waɗi. Bala Samura ko waɗi en kon e nder Fuuta. Jamaa ɓe naɓini gendarme. Ko yo piyu fulɓe ɓen yaltina ɓe e nder Fuuta. Piya ɓe, et puis no yurmi haa, parce que ɓe wi non ɓe jonnata on hay carte d'identité. Ndaare puloy. Hi, ndaare fulɓe piyaaɓe jamaa, hey. Ndaare. Piiɓe fusi koyɗe. Et puis kadi ko yurmi kon, jiwoy buy no ɗoo no viola. He? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ɓe wi maccuɗo ko maccuɗo wonata, ɗum hay si no faalaa, ko honɗum tigi de waɗata. Na an créé ɗum, ko non tawruɗaa ɗum. Ɗum koye aduna on fof woni. Mo no faalaa maayay, maccu ko maccu. Ɗum, ko an windi ɗum wallini. Ko an windi ɗum, c'est toi qui as écrit ça. Ko an wi yo maccuɗo woni maccuɗo. On anndi, mo kala si wonaali ka place mum, ko ni tun wonirta. A tawi baaben ma e baaben ma mawɗo no windi huunde. Wii kaari ko maccuɗo, on no wonirta pullo. Si mo faalaa o fettay, si mo faalaa o maayay. Je dis, un esclave reste un esclave. Depuis temps des prophètes. Mais vous prenez pour qui? Ay non, puloy koy woni naafiki, puloy koy woni jaasuɓe, puloy koy woni hannde. Ɓe wi'i, si ɓe tippaali e ma, a tippay e maɓɓe. Ɗum ko non wata wonirde. A taw ɗum no existe, wona an imposi ɗum. Min ko ɗum, min mi townay junngo gooto tippintango. Maccuɗo ko maccuɗo wonata. Ɗum mo no faalaa maayay, mo no faalaa nana. Quand ça fait mal, yo ɓe nani to ben maɓɓe walla ben maɓɓe mawɗo, ko ɓe waɗi ɓe maccuɗo. Est-ce que ko non windi ka kaydiiji maɓɓe ko ɓe maccuɓe? Mais hannde, ay ɓe wiyano ko ɓe maccuɓe onon fulɓe ɓe innuɗon na wona neene gooto. Hannde ɓe ara ɓe beebina on haa, parce que ko tawnoo mawɓe mon ɓe miijitike hatta e ɓee ɗoo ka aynde wonata ko ɓe, min mi accaaka e ɗum koy. Pour le dire la vérité, je le dis. Quand ça fait mal, ils n'ont qu'à venir me prendre. Si metti goɗɗo, tawi waalanaaki ma, tawi waalude wonki de, menen ko men anndi. Hari ka hoɗo amen, Si mawɗo hono on wowli hay si ko tabade tappa ɓe hewtay. Kono jooni a wowlay tun. Regardez en Libye. Regardez en Mauritanie. Hakkunde yalla ko so ɓe susta yawaade ɓe Mauritanie. Mauritanie. Ko kamɓe laami. Fulɓe ɓen. Les Mauritaniens e jaɓata fenaande. Awa sa wi'i maccuɗo wonay pullo, ko etiɗaa wo ɗum no yaa sa inni leggal wonay noora. Ay non jooni, on bewinii ɓe haa ɓe suusi on, ɓe ara ɓe beebina on haa ka nder oɗo mon. Beppina on non kadi beppinande. Tawde ko beppinande muusunde. Ay maccu e pullo nanda hay e foto on. Hay photocopie nanda. Hii, ɗum ɗon he, Alla no tagi yimɓe ɓen fof sendi ɓe. Alla no tagi woɓɓe waɗi ɓe ɓaleeɓe kis, tagi woɓɓe rawnidi ɓe pen. O tagi maccu on, o waɗi ɓe couleur goo. O tagi fulɓe ɓen, o waɗi ɓe couleur goo. Kala joɗɗo wiino, "Tawi ɗum, tawi ɗum," min ɗo mi wi'ay. Si metti goɗɗo yo maayi. Si tawi walanaaki ma, faut mourir. Ay non a accitii ko tawnoɗaa kon maama soro ma. A accitii ko tawnoɗaa kon ben ma. Maccuɓe ɓen tippa e mon. Ɓe beppinay fulɓe ɓen haa ɓe artira ɓe ka ligne. Sa ande Bala Samura no déploya maccuɗo menuisierjo. Yo yimɓe piye. Donc, ça fait mal. Kala mo kine mum panti waywa kine totiru. Ko siinji maɓɓe ɗin non ko macca. Ah, si tawi non ko macca, il faut qu'on le dit. Quand ça fait mal, yo on tigi maayu. Walla on tigi ara nangan mi. Sinon, tu te prends pour qui? Ko ɗum hulanto wi'ugol maccuɗo ko maccuɗo. Si tawi na yo maccuɗo, il n'a qu'à se faire foutre. Ay non, on ñiiɓinanii ɓe e nder ɗum Fuuta. Ɓe aray ɓe piya on, ɓe fusa ko'e ɗen. Yalta fus. Honɗum kadi waawuɗon? Nana non ɓe wola ka privéji. A maccuɓe ɓe ngari piyi men. Ndaare pulo e piya ko yehi. Ndaare wano ɓe mawɓe ɗo. Hi? Ɓe beebinay on parce que on alaa pinka. Ɓe beebinay on parce que kabare ko mawɓe mon accirnoo, ñande yaagal, defte bonɗe, fus on janngaani. Ɓe wi'no yo on janngu, wi'no wona ɗum, moƴƴa. Awa on ɗaɓɓitay ko accunoɗon kon. Ko mawɓe mon ɓen accunoo kon. Ko Boubacar Biro accunoo kon. Karamoko Alpha, Ceerno John Timbo, ko accunoo kon. Fulɓe ɓen ɗaɓɓitay. Ɓe wi'i, sa accitii laawol maa ngol, a ɗaɓɓitay ngol kadi haa hewta. Ko ɗum sikkuɗon? Keɗɗon sikkude ko ganndal porto woni haaju. Hari pullo a sustan mo piide. Hannde ko goonga, maa ɓe ara ɓe beebina on ka nder koɗooli, parce que Conakry ɓe warii on yaltii fus. Ɓe beppinii mawɓe ka juulirde fulɓe yaltii fus. Awa fulɓe, hakkunde e Alla, billahi, wallahi, tallahi. Ɓe beebina en haa ɓe yaltina en Fuuta. Mi anndaa si ɗum no henani on. Billahi, ɓe beppina en haa yalten Fuuta. A nanu laamu, a heɓu ko hoota. A nanu laamu, a wonu e jam. A nanu laamu, naa siɗa e jam. Ay non fulɓe ɓen watti hoore mum yimɓe baali. O watti yimɓe ɓen, c'est-à-dire kala sa yi maccuɗo no ara piya pullo. Nana kadi yimɓe ɓen nana, "Ay, ko ɓe maccu." Awa ko ɓe fulɓe. Ɗum no metti. Piiji goo no metti. Ko ya ndaaru waye, ko ya mono haa diwna, tawa fus alaa ko awɗa. A sindinayno sa maayi. Sa fini hannde a tawi ka pullo Lagine, tu vas dire que yo Allah waran quoi. Ko ɗum tortoɗa, ko yo Allah ware lanna quoi en fait. Si ndaaray sa maayi, atuɗa yiwde ko woni ko feƴƴude Lagine. Sa hannde ɓe maccuɓe no ara piya fulɓe, hey, ndaare pullo. Hey, ndaare. Piya ɓe gaaña hela keeci. Nana wiya ɗon ɓe no, tawi ko maccu. Awa min ko wonnon kon takkaade, min mi haalanay on ɗum nani. Ɓen ɓe wi ɗon ko maccuɓe, ɓe aray ɓe beebina on haa parce que ko ben mon accirno on kon on teddinaali. On ɗaɓɓitay defte ɗen. Selon gañaneendi. Selon gañaneendi, jannon taaniraaɓe mon e bappiraaɓe mon ko anndunoɗon kon. So on jooɗike haa mawɓe ɓen fow maayi, on ƴettaali sennditanɗo sukaaɓe fulɓe ɓen e nder Fuuta, on hettay. Gannde bonɗe ɗen yo ɗe ɗaɓɓite. Gannde bonɗe ɗen yo ɗaɓɓite. Si ɗe ɗaɓɓitaaka, armoren no armorneɗen no, wa'en no fulɓe ɓe wawnoo non. Ko hakkunde an e Alla, on ndaara tawon no yurmi. Min ɗoo min hee, no wawɗaa o mi haalante goonga. Ɗum si ɗa faalaa a maayay. Ay min a joganaaki lan fus, mi joganaaki ma fus. Na sabu ma mi wuuriri. Min maccuɗo ko wondi en ko golle walla furkannoɗaa. Très clair. Ɗum si mettii ma, faut mourir. Ɗum mo wi ɗum wowletaake, faut mourir. Il faut qu'on le dise à qui veut l'entendre. C'est clair et net. Hannde ko ɗum waɗi e jiiɓiti. Nous sommes mélangés dans ce pays. Parce que ka nder leñol men taw ɓe ari ɓe jiiɓindiri. Min mi haaluno taw, mi haalanno jama on. Min ni nde yurmeende fenaande, say hannde, say hannde ka leñol men. A yi'ay jiwum pulun no fettono, min ko maninkaajo jombatanmi. Ko ɗon yawre nden fuɗɗi. goɗɗo suusi hekkude, sa acciti cosaane yimɓe ma ɓen, sa acci fina tawa ma, a jokki fina tawa macca, e tawa kay leñol ma, ɓe jiiɓitete. E jiiɓitete, sa acciti ko annduɗaa kon, a jokki ka anndaa, tu seras mélangé. Hannde a yi'ay ɗo pulun no wi'a, "Min, maninkaajo jombatanmi, c'est la famille." On beppidete. Ɓe heɓinay on haa ɓe gayna, ɓe fattina on kadi haa yona ɓe inna on, "Foutez-nous la paix." Ya, susta ŋiƴƴude. E yeeso ɗo waray seeɗa. Yeeso ɗo waray seeɗa. Tawata kadi ɓen alaa droit ka leydi men. On suma non en suɓondiray, laaɓondire. Parce que yawre nden ɗuuɗi. Yawre nden ɗuuɗi. Hiɗen mari fow, kono hiɗen mankira fop. Hiɗen mari fow, kono fop no mankiri. No wayi si fuu si en alaa. No wayi tun wa yimɓe ƴolo, c'est-à-dire, a faamataa o jiiɓitike. E ɓe prépare jiiɓi en haa, on est trahi. Haa ko ɗo ɓe innata en nii si ka nii se nafata. Nous sommes trahis depuis quand? Jooni non ɓe addi no ɓe beebinira e stratégie e nder Fuuta. Ɓe addi stratégie on, ɓe joɗɗini. Ndaari hey. Hey haaju. Hakkunde ma e Allah, ndaari kinal ɓee ɗoo ngal. Ndaaru kinal maɓɓe ngal. Ɓee no nandi e pullo. Hi? Ndaari. Ndaaru nani. Ndaari. Hi? Ndaari wano ɓee ɗoo e. Ndaari kine ɓe ay. Jama ay, Allah tagi sendindiri. Allah tagi waɗiri no kala no waɗi. Ndaari hakkunde ma e Allah. Ndaari kinal ɓe. Ay, ay, ko peetina. Hi? Ndaari kinal ɓe no waɗi. Ɗum no nandi. Ɗum no wawi wonde gootum. Kono ay Allah taga kulle ɗen fof, waɗa goɗɗe kero, waɗa goɗɗe budukke, waɗa kulle goo kooki, waɗa goɗɗe kula, waɗa goɗɗe, hi, Allah taga fof sendindira. Goɗɗo hekkana no wonirta. Allah taga leyɗe ɗen waɗa keeri keeri. Allah taga leyɗe ɗen waɗa ndiyam. Mi anndaa ko naati e mum. Hi, kono waɗi maninka e fulɓe e forestier, hi, e jakanke, kono waɗi ɗum. Nano tawruɗon, kono koye bila ko, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pullo jiiɓa e mone. Pullo, pullo hay tun o wi'i ko ni Allah meƴƴiri en. He, en gaynaali. En wonay gootum, si ma ɗum ɓe seekay en haa nantondire, ɗum o wolanaaka ɗum o on tigi prépare. Hi, Allah tagi kulle ɗen fof taw waɗɗe différent. O waɗi goɗɗum jawre, o waɗi goɗɗum kula, o waɗi goɗɗum gooki, o waɗi goɗɗum deemu. Hi, ɗum no nandi? An ɗa yi'a gookiru wi'a ko deemuru, ɗa yi'a mboddi wi'a ko finto, ɗa yi'a mboddi wi'a honno wi'etee ko moɗoori. Mais ay tuma non, min mi anndaa Allah taga senndindira. Goɗɗo wi'a non kañum ɗum fof ko gootum. Sa yeddi Allah, Allah hollete o yeddetaake. Ɓe wi'i Allah yeddetaake, mo yeddi Allah, a yi'ay piiji ɗi ngara laaɓi poy. A mo wi'i maccu na maccu, anndu Allah kan no anndi maccu ko maccu. Ay fulɓe ɓe miijiti, ha? Ɓe wi'i si maccuɗo jiñi, nodday Allah keynal. Ay maccu on jiñi, ɓe ari piigol fulɓe ɓe. Honɗum kadi wowloton ɗo? Maccu on jiñi, ɓe kuwa fii leydi ndi. Maccu on jiñi, ɓe piide fulɓe ɓen. Honɗo fokkitiri? Awa si continue, si maccuɗo wonaali place maccuɗo, ɓe yaltina on jooni nder Fuuta. Hara non Fuuta, on ndaari Fuuta o e nder photo. On ndaari Fuuta o e téléphone. Awa fulɓe, fulɓe Gine, si on faamaali ko mi yewti on ko, ko billahi wallahi tallahi. Lagine waɗi désordre, ka Alpha Condé addi ɗum. Ay non maccu jaɓaali wongol place maccu. Are beebi non men menen ɓe fulɓe, haa men holla on ko maccuɓe. Alors fulɓe nete. Woni reeni nani, waawi wa Allah yaafo. Et puis ko ɓuri yurmude kon fow, maccuɓe ngari woɓe ya jeyaa, woɓe jeyaa sina ɓaawo hoggo maɓɓe ngon. Jooni aray non ɗo, tawa hay ka yawon hurgo on alaa. He, ɗum non no muusi. Ba ben ma mawɗo walla ben ma walla manta soro ma ara fusa wondi. He, hey, firti ko on dalan ko nodde ko, s'il vous plaît. Ben ma mawɗo walla ben ma ara fusa wondi. Lanca pitaaji, eggina jinna. Hi? Inna ɗo ko wonunde men. Goɗɗo iwra ko iwri, wo wi'a ɗum ko fenaande. Ko ɗum fusi gite ɓee ɗoo ɗen. Jooni non an, ben ma mawɗo ko on no egginirnoo jinna. Hiɗa anndi? Ba ben ma mawɗo walla manta soro ma no egginirnoo jinna. An ɗa anndi? Ko wi ko, jooni ɗo wi on ko manta soro mon jeyi ɗum. Ta on ɗaɓɓu ko manta soro mon joginoo kon. Ɗaɓɓiton ko manta soro mon yawnoo ɗaɓɓoy kon, jogoɗon. Sikkon on jeya. Ɓe wi, mo alaa aynata, mo alaa aynata hay fus. Sa alaa, alaa. Sa alaa kadi a aynata. Awa mi haalana on ɗo, no wayi wa aduna on no fewndi ɗo. Sa wonaali responsabilité téléphone ma, a wonata responsabilité otowal. Mo waawaali jogagol téléphone jogoto oto. Mo waawaali jogagol oto jogoto suudu. Awa piiji ɗin, mo wi'i janngortaa no waalori non, a wonday fenaande. Jooɗe. Jooɗe wi'ugol maccu ko fulɓe, en fof ko en gootum ɓe. Ɓe kay en haanantondiren. Ndaare hey. Ndaare, ndaare haaju jamaa. Beppini fulɓe ɓen haa ɓe nantondiri hey. Tiiri ɓe kadi fotooji. He, ɓe beebini en haa ɓe tiiri en kadi fotooji. Ndaare hey. Hakkunde ma, aha. Ndaari kinal ɓee ɗoo ngal. Hi? Ndaaru ɗoo. Regarde bien. Ko mi waɗiri ɓe nii. Hi? Ɗan piiji ɗin. Ko maa faamo, on yi'i hey. Ndaare. Beppini fulɓe ɓen haa yoni. Haa yoni. Ndaare o ko préfet. Hey. Kamɓe on, kamɓe kine pantiiɗe ɗen. Hi? On le dit tout le temps. Kala kadi yiɗo mo mi, kala kadi addanɗo la message, wi tan mi wowlu ɗum. Mi ara ɗo kadi mi seebulanno ma haa. Très bien. Annda kadi fus yaltata. Nati, nati. Ɗum maccu ko maccu wonta, c'est clair. Ɗum ko yo la pos. Yimɓe huɗaaɓe. Ndaare ara bonna cuuɗi, hey. He, maccu si jiñii dey. Maccu si jiñii ko doole tun ɓe mari. Atta ɓe ukko e mon ɓe beebina on haa. Hi? Maccu si jiñii. Ndaare puloy ko, hey. Aye puloy koy tun annda, hey. Pulun kun faynaaki, a yii. Pullo faynaaki, macca faynaaki. Hay yiwɗaa tagunde pullo, annda oɗo ko pullo ni. Ayay tun kadi macca ngal annda, a, oɗo ko tagudi maccu ni. Ko doole tun ɓe mari. Doole tun ɓe mari. Doole tun, puissance. Hi? Puissance tun ɓe mari. Maccu, ko anndira golle doole, golle maçon. Hi? Sigarin piiji. Ndaara tawa, hi, hiɗi mari doole haa ɓuri deemu. Ɓe nanndita e deemu, parce que ko deemu halka ɓe waɗa. Wowlay ɗum tun ɓe mono. Min non si ɗon faala on fettay. Haalanay on ko woni kon. Are beebi non ɓe ka maɓɓe e wowlugol birdi birdiire. Musiɓɓe, o ɓela ndaarude ka tigi. En yittiday janngo wano ɗoo. Je vous aime beaucoup. Awa maccu ko maccu wonata nani. Ɗum si maccu non jiñii ko maa ɓe soofina pullo. Haray fulɓe ɓen fof yo nanu nde yewtere ɗoo. Partagez vidéo on kadi nanon. Mi aroyay kadi janngo waɗugol. Si Allahu lanɗo on jaɓii, c'est clair. Mono faala fettay. Kala kadi non, min mo yenni lan privé, mi nattirante non kadi tawa no laba. Min waasere needi, mi wallilla, waawi wattagol. C'est clair, min kala ngal hoolorɗaa. Si ka ɓii ñanne, mi hollete ko mi ɓii sii tigi. Sa wi'i ka mbile, mi hollete min ko mi waylotooɗo. Min kala no neɗɗo wayi, mi wa'ante non. Min mi bakana on ngoy. Min ko min susinugol donkano mo kala kadi. Jam waalo tallo. Gooto sustan hiƴƴude. C'est clair. Min, mi seebulannoto mo mi faala, mi wowlano mo mi faala. Sa ñeƴƴi, iya direct tawa na, tawa ko paykun saare alamma. Directement, hara susta yeddude. Mi accaaka e ɗum. Min, lan anndi si en maayi ko tawoyten kon. Kala waraaɗo dartaaki ko fenaande. Donc, fulɓe ɓen, ekkite waɗugol papa, so on ekkitaaki, ɓe seykay en haa yona. Au revoir.